A ghi mu aro okọ na, ghẹ ẹdẹ gha rrie ẹdẹ ghi na gu ọmwa viẹ sẹ, gie a ye ọna wan ni gbe. Eo, agbọn ne Osa yi, agbọn ni wegbe wa na khin, agbọn ni sẹfi o, ọlọghọ rre mwẹ, I wa agbọn ne ọmwa ghi to. Eo, wa gha agbọn na ye. Ọna ma te rhie asẹrriọ, ne emwi fi emọ rhọkpa rhọkpa ma ghi rẹn emọ o. Osa ghi rre vbe urre. Otu ni lele unu agbọn rhọkpa ma sẹ ẹdẹ yi, ovbi mwẹ. Otu ni lele unu agbọn ya rrie owa ne owiẹ, wa ghe mwẹ. A gha lele unu agbọn o, gha ghi sẹ ẹdẹ yi, ọmọ mwẹ. Ya ya ẹmwẹ wẹ ma agbọn, na ghẹ gui vbe agbọn nọ o, ovbi mwẹ. A i lele, wa ma ghe mwẹ gha lele unu agbọn ko, gha gha kpokpo ekpe ye ẹmwẹ agbọn ghe otọ mwẹ sikọtọ. Agamwọyi! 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 Igba tie yi wẹ, ukhunmwu nene giẹgiẹ. Agamwọyi, ẹyọẹ na hin. Vbene iwẹ ne u rhirhi a ye, I ru khian ye. Ẹdẹ agbọn ruẹ ya, ọre emwa na, ẹyọẹ na khin Agamwọyi. Agamwọyi, ẹyọẹ rre emwa na, guẹ ye ruẹ ye emwa. Emwi ne uwẹ ne u rhirhi khian khin, ọre u khian khin. Ọ kha kha, okoko i ku yọ, erriọ ẹdẹ agbọn khian ya Agamwọyi. Emwa babe wa dododo. Igie te uwa gha sẹ kevbe oso. Ọ dọlọ vbe ovbi ẹghẹ rrie ẹvbo ne ọ vbiẹ. Sokpan erha Osa dee ne a do za. Avbe ugbọmọ ni gu ọmọ viẹ. Ọkpọkpa ne odogwu sọn mwẹ yan. Emwi ne ọ gbe kẹn vbe uwu ekọn ye, ne ọ rre amwa gha gu ọmwa gualọ emwi ne ọ wi, a i gu egbe ya ke na gha agbọn ni wewe wa do. A ghi mu aro ọkọ na ghe ofẹn ne ọ rrie ọmwa. Owẹ ne ọ rrie ọmwa ghe otọ wa nọ ye o. Agbọn ya agbọn rrie owa. Agbọn gbe na. Iyo! Gberra baba nẹ, baba rre nẹ. Iyo! Wa ladian. Iyo! Iyo! Lare, lare, baba rre nẹ, baba rre. Baba rre. Baba. Ṣe mi ra mẹ. Baba. Baba, ko. Wa ya wẹ sẹ ṣe. Wa na gberra mẹ, wa na gbe baba. Wa na gberra mẹ. Baba, ẹ ko. Sowẹ, sowẹ. Wa na gberra mẹ, wa na gbe baba. Wa na gberra mẹ. Sowẹ. Baba, ẹ ko. Na ghe do mu, do ma na do mu ye owa. Na ghe do mu, do ma na do mu ye owa. Yo wẹ, ọ bọ daddy. Ọ bia kẹ a ka lọ ru fua. Iye, ena ya khin na, eh? Hey! Ọ da mwẹ, na rhọkpa ma. Ọ bia mẹ ya ka lọ mu fua owa na. Wẹ! Ao, a de gbere obọ kẹra. Ya fi obọ ye owa ladian vbe eke. Ya fi obọ ye owa ladian vbe eke. Wẹ, lu. Eo, ma miẹn agbọn uwa. A khe ne ọ wu na ya lẹdi nọ kẹkẹ. Ukpa wa e do wa e da isun. Wa ma miẹn emwi rhọkpa. I gha zẹ uwa, I gha ghi lu uwa. Otọ ukhu gha lẹ ka wa. Avbe uhunmwu dan. Aro wa vbe agbọn. U ye uwu sinmwi egbe, u ma ye uwu sinmwi egbe. U wu o. Ọ rre agbọn o. Ọ khuọnmwi o. Ọ ma khuọnmwi. Vbene ọ ghi ọghe mẹ ivbọ, a ya khuo ni kpọlọ. Ina wẹ deghẹ ghi erriọ vbe ọ rhie ẹvbo dọlọ vbe orhọkpa ghi rhie, egbe ma ọ kherhan, ghẹ ghi ọ kha yan mwẹ. Wa dia yo na wan ne egbe. Wakọ. Ma vbe kpa wa, mẹ te asọn na sẹ khian vbe uwu ẹgbo na. De evba nọ ni khin? Lele! Alele! Uwa vbe otọ na yi? Ha? Uwa vbe ẹgbo na yi? I gha ru iye mwẹ a mu ne ima vbe a do gie ima ginna evba, ọ ye ima lẹ. Iye, I gualọ uwa lele ya nẹ, vbe kere ivbi uwa lẹ oyi, agbọn ya deba mwẹ gualọ uwa, ma miẹn uwa. Wẹ wa do uwa ẹgbo do gode na. Vbe kere avbe ọkpa mwẹ nọ, gẹdẹgbẹ gẹdẹgbẹ wa ye na. Ha? Uwa ki fi eva. Uwa ya ẹkẹghẹ ni a dee. Ma gha ya ọmọ emwa, I vbe kpalọ, I vbe mu ne iran. Ọmọ erha. Vbene ima vbe emwa na na nẹ, ọ wa mwẹ egbe ima. Iye Osanobua mwẹ. Osa mwẹ ne erha mwẹ. U na wa viọ avbe ivbi eva wa do uwa ẹgbo na, kẹghẹ ni gha dee, ibeka ne gẹgẹ nọ kẹ emwi dee. Ha? Osanobua. Etẹn mwẹ wa wa sẹ. Ha? Wa gia rrie owa. Ma, wa gia rrie owa baba rre nẹ. Ne do gbele ima wa. Eo, wa jo, wa jo, emwi rhọkpa i sunu. Wẹ dẹdẹ fẹfẹ ma yeye. La wo wo, ọdiọn ọvbokhan, la mu ọvbokhan ne u gu ẹmwẹ ọdiọn. Titi. Uwa ẹgbo na. Uwa vbe kẹkẹ wa do uwa ẹgbo na. Ikpọ Osanobua wẹ amwẹ ne kọkọ ma. Ọ ma gẹgẹ uwa ẹre. Enu do bo ya kpọn. Ọ gẹrẹ wa lele. Wẹ gha deghe. Eo, alele, wọ sẹ. Kọ, ọjọ ko yọ. Ena ghẹ do. Iran isi amẹ ne iran ru uwa ẹgbo na kẹghẹ ne iran dee. Ra eme vbe agbọn. Kọ. Emwi ne ọ gbe kẹn gha ru ekẹn. A ghi rere rẹn, ofẹn ne ọ rrie ọmwa nọ o, vbe gha roro ọmwa. A ghi mu aro okọ na, ghẹ ẹdẹ gha rrie ẹdẹ ghe ne a gu ọmwa viẹ sẹ, gie a ye ọna wan ni gbe. Eo, agbọn ne Osa yi, agbọn ni wẹ egbe wa na khin, agbọn ni sẹfi o, ọlọghọ rre mwẹ, I wa agbọn ne ọmwa ghi to. Eo, wa gha agbọn na ye. Ọna ma te rhie sẹrriọ, ne emwi biẹ emọ rhọkpa rhọkpa ma ghi rẹn emọ o. ya lele ọviẹn dee na. Wa sunu. A wa gu ẹvbo iran na. Iye mwẹ nọ. Emwi wa kha. Wo mobọ wa ya gbe ẹvbo nian? Owo ya gbe mwẹ. Lare o, ẹ wo ye zẹ nẹ ne ọ ghe wa de sin. Ẹn, I ke zẹ vbe, ọ na wẹ ne iran rhie mwẹ, na khama iran wẹ ne I viọ ẹwẹ he vbe, ọ na sẹ a gbe mwẹ. Ogieva mwẹ, de ne I na rẹn ghẹ okhuo ni, ọ yan egbe biọ, I gha kha ghe ọ gu ọmwa dia, ọ do ye ovbi uwa ẹre. I ma vbe miẹn egbe okhuo vbe iran na dẹ, rhunmwuda nọ. Kakabọ, ọ di ye ọba na di ye ẹvbo. Lare ogiakpa ghe a nene ọkoko ọmọ ne ọ biẹ ọmọ a nọ. Rhunmwuda nọ. Lare ghe ọkhọn gbe ọnrẹn wa, vbene ọkhọn wo vbiẹ. Ọmọ ne ọ biẹ ọmọ wa miẹn obọ wa ya gbe ovbi ẹvbo iran na. Ọ di ye ọba di ye ẹvbo. Ọmọ mwẹ ne uwa mwẹ, wẹ ghi ziengbe ogho ta rẹn khọle, I wa gbọn na dinmwi ghe. Igho ni ye o, ni ye kẹdẹrẹ o, ni ye, iye, Comfort, uwẹ re mose mose. Yes, a wẹ sẹ. Kọ vbe iye mwẹ. Iran rrie odugbo, egbe wa rran ima. Kẹkẹ rua mwẹ. Iran ya wa rrie ugbo. Kọ, ya la wa. Ya la wa rrie ugbo. Gọvmẹnọ Tadebọ. Ọ ya mwẹ a dee. Iyo ne ọ gba te nọ, iyo ne ọ gba nọ. Ọ wa ma vberriọ, ma vberriọ. Sokpan wa khian ghi khian ẹre. Ena khian khian ẹre. Ọga wa nọ. Ọ wa ma vberriọ zẹ uviẹn ogbeji. Ọkpa ghi nọ Comfort, emwi ne ọ lele ẹre khian vbe na ta, gie wa rrie ukuki, ẹbẹ ku. Wẹ ma fian ma. Gie a rre vbe na gba ta, gie a ye vbe na gba ta. Vbe lẹ ti, wẹ ma fian ma. Ọma, ne I do a rrie ugbo, ne I do gualọ emwi viọ yọ ẹre. Ọghẹdẹ ne ọ rre ugbo ma da wa gbele ya khian na, ke iyan ke ya, gu mwẹ sẹ ugbo. Ẹmwẹ ma vbe miẹn, I te lu uwu ogbofo, ne I vbe miẹn kherhe, ẹdẹ ebo, ebafọn ni vbe rhọ guẹ. Ẹhẹn, iye wẹ ti o. Ne u miẹn viọ yi ẹkpa, ya ghe rua ode. Iwe vbe a tie uwẹ na, a deghẹ uwẹ nọ o, ne uwẹ ya due na ya. Osa gha bo yi. Baba. Ya do sẹ do gbe odọ. Baba na. Ọ ma vbe tu ma nẹ ghere. Ma miẹn ma rhie ye ẹki mwẹ vbe odọ. I na vbe khian zẹzẹ. Ọma. Ọmọ. Ọma wa ko. Emwi ya do. Aye. A gia kpẹ gbe obi a miẹn egbe yẹghẹ. Ọma. Wẹ si o. A vbe de jian ye se o. Ẹ ba lele, ẹ lele, ẹ lele. Iwẹ na fua mu ẹkpo sẹ isi moto. Ọma. Ofẹn ne ọ rhie ọmwa nọ o, vbe gha roro ọmwa. A ghi mu aro okọ na, kẹdẹ gha rrie ẹdẹ ghi na gu ọmwa viẹ sẹ. Ọma o, ọ ya zẹ kpẹ o. Eo, agbọn ne Osa yi, agbọn ni wegbe wa na ghi, agbọn ne Osa yi. Iwẹ vbe wa suẹn sẹ a? Iya, I lele ẹre ẹdọ. Wa nọ vbe kene suẹn sẹ. Uwẹ na ni ọ gha bọ, ne I ya wa za ọ ye vbe kekita na biẹ ọkpa. Rọkpa rọkpa ma ghi rẹn mọ o. Osa ghi rre vbe. I wa gbẹdẹ gha kpẹ vbe ukpo, wa ma do ghe ghe obi dia. Ye mẹ yi. Mẹ yi. Wa. Mẹ yi. Wẹ ya gie a lele unu agbọn, wẹ ne ọ mu ẹkpo lele ọtuẹn, karẹ kene ọ na la imọto ne ọ la rrie Ẹdo, ne ọ wẹ a de sin. A lele unu agbọn ma ye rre. Do fi vbene ima guan vbene ẹdẹ mu sẹ na. A lele unu agbọn. Ọni ma sẹ Ẹdo nẹ. Bọ Ẹdo. Wa guan unu nẹ. Wa bọ Ẹdo. I wa lele ọtẹn mwẹ a rrie Ẹdo. Sẹ Ẹdo nẹ. I wa sẹ Ẹdo nẹ lele ọtẹn mwẹ a rrie. Ọ lele uwẹ ọtẹn uwẹ a rrie Ẹdo. Ọni ọ ro. Ne uwa vbe ọtẹn ro. Ne uwa ma ya rinmwẹ ẹre. Wẹ mwẹ ọ ma wẹ na ye mwẹ ra? Ha? Wẹ mwẹ ọ? I mwẹ ọ. Ẹrọ. Ne imẹ, ne ọ na gi mẹ ya rẹn mwẹ. Vbene u guan nẹ nẹ, ọni nọ. U ye obọ gbe kaka mẹ a? Mẹ mwẹ ọ. Wẹ je. Ghẹ, I wẹ ne I khama ruẹn. Wa, bo, ka mọ 20 kene ọ rhie a ye. Wẹ a gha rrie Ẹdo, ya khama wẹ ọna gba ẹre uwa. Ọna gba ẹre yeye. Ke ọ ya tie ogbe na wẹ, wẹ ne ọ rhie orinmwẹ gun mwẹ. Vbe vberriọ, vbe vberriọ, vbe vberriọ, ya kevbe ọna na bu aro kevbe oyi vbe Ẹdo ni, e ya lẹga ẹre. Gọọmenti ọrọre, kevbe ọna ya fi obọ na khuẹ, imẹ na miẹn lele, ya zuọ uhunmwu na fua. Wẹ! U gbe vbe rhọkpa, wẹ vbe rhọkpa. Gba mwẹ. Nẹ mwẹ. Ọ khẹke ne uwa ghọghọ. Ọ khẹke ne uwa ghọghọ. Wa ghọghọ. Akpa bobo khin. Ne iran ghọghọ. Rhunmwuda, egbe egbe na, ne iye wa gbe ẹre, vbe a rhie ye gbe uwu rre, vbe a rhie ye gbe emwi rre. Ọ khẹke ne uwa ghọghọ. Uwẹ. Vbe a rhie ye gbe. Owẹ ọre gbe uwu. Owẹ ọre gbe uwu. Iwẹ owẹ ọre gbe uwu, owẹ ọre gbe emwi. Wa vbe owẹ ọre gbe uwu. Wa vbe ghe o. Wa vbe ghe o. Wa biẹ ovbi mwẹ mẹ a? Wa biẹ ovbi mwẹ mẹ? Wa biẹ mwẹ a? Wa biẹ mwẹ a? A nọ obọ na rre gbe uwu, a vbe nọ mwẹ ne a ye otọ unu uwa wa. A vbe nọ mwẹ ne a ye otọ unu uwa wa. A vbe nọ mwẹ ne ọ gun gbe uwa eva, ọ gun do gbe ne uwa eva vbe uwa na. Ne ọ gun gbe uwa ne uwa gbe eva, uwa gbe, uwa gbe, uwa gbe, uwa gbe. Wa biẹ mwẹ ma wa rre gbe uwu, uwa khian gbe o, avbe uhunmwu nọ gba gbe. Ne uwa vẹ wọ, a ma ghi ya, a ma zẹ gba zẹ emwi. Uwa vẹ wọ, uwa vẹ wọ. Ivẹ uwa vẹ wọ. Idemudia uwa vẹ wọ. Ẹfọ bu uwa vẹ wọ. Ya ye yẹn u ka gbe. Wẹ. Iwi irẹn u ka gbe mwẹ. Ọnọna na, ọna na, ọkhọ inu zigan wẹ. Ẹgba ẹre, iwẹ ni khama ruẹn. Ke wẹ ya fi owẹ na wẹ, vbe ne u ma na ye Ẹdo ne u ya ye mwẹ. Erha mwẹ, enikaro ne ọ biẹ mwẹ, ne ọ rhie ẹgbẹe mwẹ na, ọ gha gbe ẹbọ yan. Wẹ! Enikaro, enikaro gbe mwẹ. Enikaro wẹ ke gbe mwẹ. Wẹ, enikaro la, ọ ke gbe mwẹ bu mwẹ yan. Ya ka wọ mwẹ nẹ. Wẹ mẹ. Udeka. Ọdẹdua. Mẹ. Bọlọ ghẹ. Uwa tie bọbọ fọ mẹ wa bẹ, wa gbe fẹ wa o kia fọ ke ogho bẹ yi. Uwẹ. Enikaro. Osana ne ra mẹ. Enikaro. Enikaro. U ma wu, u ma wu, u ma wu lẹ. Ah. U ma ghi mudia. Nẹ enikaro gbu. Ni kia wa ni gua. Nẹ enikaro gua, ẹgbẹ wẹ kẹrẹ. Ni gua. Ọnii ne ọ wẹ ẹfọ, ọ ma muẹn. Ọ wẹ ne ivbi ẹlẹ ni gua, ne ivbi ẹwulo yọ. Ẹ tu Abuja kẹrẹ ba, ni kẹkẹ wa. Ẹ gu ẹdẹ gbe miẹn wa na. U gha la wa na. Enikaro gbe uwa vbe agbọn. Wẹ ne uwẹ Idemudia. I ghi ya ọdọ wẹ, I ke wẹ. I ghi ya wẹ ya ghi ye ke. Ẹgbẹ wa gha miẹn wẹ ya ghi dẹ ẹgbẹ wẹ. A dee, I ke wẹ ma na. Wẹ wa na. Mẹ ọ gbe uwa ya, I gha gbẹn uwa ya wa. Ọ ma mwẹ, a wẹ vbe nẹ, enikaro, wẹ vbe enikaro, wẹ vbe enikaro a, Idemudia, u mwẹ enikaro. Emwa babe wa do. Ọ gbe uwa vbe agbọn. Ọ wa vbe agbọn. Ọ ma mwẹ, rhie ma gẹko wẹ. Ikọ baba de. Ovbi irẹn, ovbi irẹn ọ lẹ ni. Ogun ọ lẹ ni. Ogun ọ lẹ ni. Ogun ọ gbe uwa. Uwa mudia kẹmwẹ ba. Wa mudia kẹmwẹ. Wa gie Osa gie a lọ kpokpo. Emwi ne ọ kpekẹ ru ekọn ye. Ne ọ ra ma gha guọmwa gualọ. Ikọ wa, owa na wa bu mwẹ ẹtin. Iwa kọ wa. Alelu unu agbọn! Alelu unu agbọn! Alelu unu agbọn! I tie ẹre ruẹ nian, I gba tie ẹre ruẹ, u khuẹnnẹ mwẹ giẹgiẹ. Khuẹnnẹ mwẹ giẹgiẹ. Alele, ẹ i ruẹ, ẹ i na hin. U wa lele unu agbọn, u wa lele uwẹ ẹre. Ke ẹkpa, egbe ghi dẹ egbe ọkhọ. Ugbẹn ugbẹn ma khian gbe ẹre na gba khuo. Ẹ i ruẹ, emianmwẹ emianmwẹ ọ khian khuọnmwi, egbe dẹ egbe ọkhọ vbe ẹdagbọn ruẹ. Okpia rẹn wẹ ya ru ẹse na, okhuo rẹn wẹ ya ru ẹse na, wa sikẹ okhuo iran ghi gbuẹ, wa sikẹ okpia iran ghi gbuẹ, erriọ khian ghi. Alele, ẹ i ruẹ, ẹ i gu ye emwa na. Vbene uwẹ ne u khian ye, vbene u khian ye, vbe ẹdagbọn ruẹ khian ye alele. Ọ kha kha okpikpi ikpi yọ ẹre, alele. Orhiọn ni wẹ gbe, wa do, wa do. Wa say my pikin go soon come from school. Food wey I say make you cook, you don cook am? Eh, sister, I just forget to tell you say before you comot for house this morning, say gas don finish. Gas no dey. I say make I on, I no gree on. Gas don finish. You don tell me say gas don finish. Eh, Alele? When you know say my pikin go soon come from, if he come na wetin he wan come eat, Alele? Eh? Anyway, I no even blame you. I no blame because your papa, your mama, dem no even use gas. Dem no know wetin be gas. Dem no come say dem wan use am train you. You know say na my money na you dey waste, Alele. You know say na my money. You know say na my money na you dey waste, Alele. You know say na my money. Na my hand I go take kill you for this house. Na my hand I go take kill you for this house, Alele. This your blood, I go piss this out for you. Nonsense. Man, no see say you cook that food. Alele, ẹsẹ vbe ghan ọmọ mwẹ, enọgbọmwa kan fe ghe obi wegbe nọ. Akpia gha to to to, eta kpokpọ vbe ọkhan fi otọ nọ gie ma. Osa rere rure, uwu rere rẹ wẹ ne khuikpe gbe bi o. Wẹ ne ọ sẹ ora kpan igho. Ọ bu yi gha bi to a, do gha agbọn ne u gie mwẹ re, agbọn ne u gie mwẹ re, ọlọghọ rre. Degbe, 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 degbe. A ma ya rhie kẹrẹ, sokpan ọmọ, ọ ma vbe do khian kpa shọkọ. Eh? Alele? Ọ gini? Wetin dey do for here? Eh, chop. Eh? Chop? For my sitting room? Na here you for dey chop? Eh? Yes. I say na here go good pass for me. Na im make me come chop am for here. Eh? For my sitting room? For my parlour? Na here go good pass for me for chop am? Eh, Alele? Sister, no vex. I no know say dem no dey chop garri for your parlour. You no see any other place for chop am? You no see backyard for eat am? Na you say na my sitting room, na you for wan come eat garri. Eh, Alele? Sister, I even say I go tell you say I no dey chop garri for house o. This one dey give me garri every day, every day so. You no dey chop garri for house. Na your sister, Comfort, na him tell me say na garri na you dey eat, say na him be your best food. Na make I dey give you garri. Eh? You come say na my sitting room, na you for wan eat garri. No, by the way, your papa and your mama, dem see this kind food give you? Eh, Alele? Oya, oya, carry the food, get up. Alele. Go, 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 pack me, go the food for that side. Pama, nonsense, I no fear. That person just be. Ne a khian ya rrie oya ne ọ gbọn, a wa zin egbe ne a gha rrie ọghe nẹdẹ. Osanobua, ukpokpo, oyanghan, emwi dan te ọ wa ye dan khian, vbe ọ sunu? Ẹn, mẹ vbe kha wẹẹ Ẹdo ne ẹvbo mwẹ, iran gha ru mwẹ ekhọe. Sokpan, do sẹ egbe ghọẹn, iran wa ye ru mwẹ ekhọe khian. Ah, vbe ọ sunu? Ọkpa ya rre a? Ọ ye mwẹ vbene I ghi ye ẹre na, obọ imẹ ghi na khian kherriọ, rhunmwuda I ma rẹn vbene a ya dee. Eo. Wa ghe emwi dan te ọ ye dan khian. Amẹ ne ọ rrọọ wẹ ne a gha gbe vbe okhuo gbo. Adeghẹ wẹ ma gbe mwẹ gha sẹtin o. A khian gha ma khian gha rri gha za gia za. Na tẹtẹ ghẹ wi yi igho. Na gban ghẹ limo wi. Ẹghodin ghi wi yo kuerre. Sister, no vex o, you be Benin. Yes, I be Benin. You be Odohi? Okabo. Oh, like, you know, I like the guy now, eh? The guy? You even like the guy? But when I'm a very, what's your name? Ẹni ta so ko ghi gbona wẹ ne ebo mwẹ na. Igẹ igẹ wa re. Ọ ya mwẹ nọ. Sister, Ẹdo wẹ a gha tọ ọtẹn ikolo, te a mu nẹ ẹdẹ. Long story, eh. U gha sẹtin understand. Gu mwẹ wẹ, iyobọ tuẹn khian ma gba zunu ọkpa nẹ. Gu mwẹ wẹ, a kpa ovbi Ẹdo, ovbi iye ma, gu mwẹ wẹ, vbene ọ na gu mwẹ aro. A long story long. Erha mwẹ ghi ye, Igue, ẹ i ra ye. Ẹlele. Wa ru. Ha, ọkpan na wa viọ unu ẹkpe, uwẹ wa lalọ na. Emianmwẹ na khin na, I khian lọkhọ ye na nẹ. Ha? Sister, ọmọ ekpe mwẹ, mẹ rhie evbare, mẹ rhie evbare. U na wa lalọ ọkpan na mu nuẹn, e na si emianmwẹ ye egbe. Uwẹ a dee, e ke wa winna vbe owa na. Iyọkpọn, ikpolo, ikpogho ya fẹfẹfẹ. Emwi na tie evbare ne erhẹn egbe, avbe wẹ chikẹlẹ. Ẹ i rrọọ vbe ẹko dan. I te gie ekhọe do gbele uvun yọ mwẹ ẹko. I na wẹ ne I vbe lalọ na, ya miẹn eke na miẹn emwi ye ukpẹ ya kan. Ẹsẹ ọkpa yan yi. Ovbi igbo mwẹ mẹ ya ru mẹ. Evbare ne ọ rrọọ, ẹ mwẹ ya rrie na. Ọ ghi ya tobọ mwẹ rhie evbare mẹ. A vbe mu igari, igari vbe owiẹ, igari vbe ava, igari vbe ota. Osa mwẹ ne erha mwẹ. Ọ ma ziegbe, ziegbe, ghẹ i lalọ, I de ne a rhie evbare gue, I de ju owa rre. Yoko, ikọ wẹ ise. La ọ, de tua mu vbe ẹguọn rre, wẹ kere ladian wẹ owa wẹ vbene ọ ye. Wẹ ise, ziegbe ni. Gẹgẹ ekhẹgbe u ke sẹ ọghe ọdọ rre kevbe agẹrẹ ke ya wẹ gha dee. Enu do bu ya agbọn, wẹ gha deghẹ bi te o. Ena ghẹ do gbọsẹ mẹ sẹ egbe. I wa vbiẹ. Ovbi igbo egbe mu ne vbe na o, ovbi igbo egbe mu ne vbe na. Ovbi igbo egbe mu ne vbe na o, vbe wa rhie mẹ. Wa vbe tọ mẹ vbe na, vbe tama iwẹ ọna si ẹna. Alele. Lele. Lele, mudia. Lele. Wẹ mudia. Lele, wẹ mẹ tu wẹ a? Ha? Wa vbe ma na? Kọ. Brother, mẹ hu wẹ nọ. I deghẹ ọ yan ni dọ mu ọkhu mwẹ dee. Erha miẹn o. Esakọfọti, ọ do rhie mwẹ vbe igue, wẹ rhie mwẹ tie Ẹdo. Obọ vbe igbo, I na do miẹn egbe mwẹ. Ẹmwata. Usẹ bugbe. Usẹ ni ke wa gbe. Wetin dey happen for here? Ọ gini? Eh? Ọ gini? Who be you? Eh? Na the question wey I suppose to dey ask you, because here na my house. Ọ gini ma sha? Wetin you dey do for here? Alele na my sister, na my blood sister. My brother be this one. Young man, as I dey see you so, turn around. Oya, leave my house. I said yes. May I leave you, abi? Yes. Okay, there is no problem. I don't have business with you because I don't know you. Clearly, where you are? Oh, brother, mi rhọkpa obọ rrọọ vberriọ. Okay, back and open. Gapa, gapa. Make we dey go. Eh, come here. Where you say dey carry am dey go? Eh? Where you dey carry am dey go? Madam, are you crazy? You are asking me where I dey take my sister dey go? My whole blood sister. Are you mad? Are you crazy? If you no take time, I will get you arrested and I will prosecute you for kidnapping my sister. Are you crazy? Eh? Kini? Kidnapping? You know how much wey I dey pay for your sister comfort because of her? Yeah? You know? You know how much I dey pay for your sister because of Alele? Eh? For every month? You know? Hey. So, you people now use my sister for a business. So you have been paying comfort because of my sister. Meaning, everything my sister is doing in this house, you are paying for it. Now, government will ask you for this. Don't you worry. I know what to do about it. And as I'm talking right now, I want to get you arrested. Now, you idiot. I will tell you, say, this one is human trafficking and child abuse. So you are using my sister for business, abi? There is no problem. You, eh? I first talk and see say I want to deal with you, and right now, I want to deal with you now. Just hold on. Just hold on and see what I want to do to you. You mad woman. I want to call the police now. So you are using my sister for business. Na God go punish you. Abeg, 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 biko, biko. Come, get out. Don't touch me. Abeg, abeg, abeg. Oya, make una carry una wahala dey go. Make una dey go. Make una dey go, make una dey go. Carry am, make una dey go. I think you say you strong. Eh, make una dey go. Na God go punish you. Wetin I want? Na me know as I wan take collect my money for Comfort hand. Hey, hey, hey! I know as I take collect my money for Comfort hand. I know as I. So na, who's bad room? Ara lele unu agbọn o, a ghi sẹ te ọmọ mwẹ. Yaya ẹmwa wẹ ma gbọn, na ghẹ gbe vbe agbọn nọ o, ovbi mwẹ. A i lele, wa ma ghe mwẹ gha lele unu agbọn ko, gha gha kpokpo ekpe ye ẹmwẹ agbọn ghe otọ mwẹ sikọtọ. Ee, ọmọ mwẹ ne uwa mwẹ, wẹ ghi ziengbe ogho ta rẹn khọle, I wa agbọn na dinmwi ghe. Alele, a wa mu iyọ rẹ nẹ na ne uwẹ vbenian na. Lare, lare, mu fua, mu fua, mu fua. Mu fua, mu fua. Iye wa ku, iye wa mu iyọ rẹ na nẹ. Iye mwẹ nọ, iye mwẹ mu mwẹ. Lele vbe na. Iye mwẹ nọ, iye mwẹ gbe mwẹ ugbo sẹ na. Ọ wẹ na ghẹ ghe ke do a tie owa. Ọ wẹ igho ne ọ tie rhie ne iye wẹ ghi rhie ne iye. Ẹ i ju ẹre khian gbe uwa ba vbe owa. Ee, baba. Ẹ i ju ẹre na ọ gbe uwa ye owa. Ọ na mu iyọ rẹ nẹ na ne ọ mu uwa die owa. Ba vbe igho ne ọ tie ọnrẹn rhie giẹ, iran mu uwẹ ye ọguọmwadia. Ee, baba. Ẹ, ọ ma. Alele. Baba. Sẹ. Ma wẹ, ẹ i viẹ. Ẹ i viẹ. I bẹghe ẹre nẹ wẹ, vbe ẹdẹ agbọn ruẹ na. Ha? Ẹ, baba. U khian khian ọkha khin iloko. Isẹ, baba. Gbe ọmwa, ẹ, u khian khian vbe ẹdẹ agbọn ne u rre na. Isẹ, baba. Ẹ, ne ẹgbẹ mwẹ, enikaro ya fẹfẹfẹ deba Osari ne u dazi ne u gie agbọn. Emwikemwi ya fẹ ne u ye obọ kẹ nẹ vbe ẹdẹ agbọn ruẹ. Ọmọ ma, ẹ ya khian khian ruẹ. Isẹ, baba. Ma. Baba. Ẹ, u gha ru, evbare ne a rhie mẹ ne owiẹ, I ma he rriọ ẹe. I mu khẹ ruẹ vbe owa. Baba, wẹ sẹ. Ẹ, kpaegbe, wẹ sẹ, baba. Kpaegbe. Ọ ye ne uwa ghi tọn mwẹ egbe vbe te sẹ na. Ma ghi rhie evbare ne ugbo. Ọ ma rhie evbare mẹ, evbare ne ma bu rhie ugbo, iye vbe ọkpa na tota, ọkpa na rriọ, ọkpa na rriọ. A wa gbọn gban nẹ okhuo ni. Aro owiẹ gban nọ, aro ta gban nọ okhuo ni. Irẹn wẹ. A khian, I mu ikhe wẹ. Ẹ, u la owa o. Fẹko rhie ẹvbo owa odẹ. Ẹ vbe mu ladian. Avbe ẹvbo ya wa vbe bẹghe wẹ, iran miẹn wẹ rrie. A khian. Ao, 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 wẹ khian, wẹ ya rrie rre. Demudia ne ra wi ya rre. Ao, kpa ni juẹ. Atẹtẹ wi igho, ovbi odọ gha ye ki na ghe. Ao, kpa nọ. Ai wu ye emwi na miẹn vbe agbọn. Irẹn mwẹ ne u khare. Iran, de vbe uwu ne ọ lele wẹ gha rrie lọrre ne uwu ne u rrie vbọ? Ọnii na gha re owo, ẹbọ ne ogieva, la wowo vbe iye mwẹ. Ne u rhirhi zẹ, u khian rhie lele egbe a rrie lọrre, do be si muẹn. Afianma rrọọ. Do be si muẹn. Ma họn, iran ghe. Vbene uwa rrie vbọ? Ọna. Ẹ, wẹ nọ na. Alele. Alele orinmwẹ. Baba. Ọtẹn wẹ ne u lele iran rrie Ìlọrin vbe odọ, u gha yo a? Ẹ, baba, ya yo. U gha yo. Ẹ, baba. Ọmọ. Eo, Osa wẹ ẹse. Ẹghẹ ni, egbe ni do khọ wẹ. Is he not a commander? Sir, yes, sir. I'm a commandant here. Commandant ya fẹ. Odere. Ẹ vbe kọ ya mu egbe nọ ye. Ne wa lele ẹre nẹ. Ọ kẹ ne ọ mu egbe lele ima. Ẹ mẹ ori ta na wẹ. Ne ọ rhie ẹghẹ kherhe nẹ ne ọ ya fi mu egbe. Iye, wẹ rhie la wa mu, mu ya mu egbe. Baba, ya sẹtin na lele. Ma gẹgẹ wẹ. Ma odere. Demudia ne ra wi ya rre. Atẹtẹ wi igho, ovbi odọ gha ye ikpi na ghe tọ ye owa. Ai wu ye emwi na miẹn vbe agbọn, irhiu ne erha gie o ghẹ ghi lọghọ mwẹ. Ukpi ọkhọkhọ ma ghi kpovbi ẹre, a gbe ya gha nọ ọmọ o, wẹ ghi zin egbe agbọn. Wa ghi ma zin egbe o. I gha zin egbe, I gha zin egbe o, iye. Wa ghi ma zin egbe o. Ma I gha zin egbe o, I gha zin egbe o, wa ma ghe nẹ. Wa ghi ma zin egbe o. Na miẹn eke, na miẹn tusẹn rrie na. Pardon, mo bo hian. Ẹ, vbọ kẹ, vbọ sunu, ne uwa ya la owa, vbene u ye. Iye Osa mwẹ, Aganibode. Emi o. Ya. Dede ne iran vbe transfer ma vbe a die emwa. Dede ne iran vbe mu ọmwa vbe a die emwa na, na miẹn ighẹ igue iran vbe mu ọmwa ni. 2 months of year. Vbọ ghi, wẹ gu guan, u na ye ẹgbẹe. Come on, get out here. Ẹ kue. Nani? Ọ ghi vbe khian na hẹ? Ebe ko barriọ ọbarre nọ, vbene iran ta ẹre a wẹ, ovbi wa khuẹ. Iye Osa mwẹ, a ya ti due na. Inọkpẹkẹn gha ru ekẹn, a ghi rere ẹn, ofẹn ne ọ rrie ọmwa nọ o, vbe gha roro ọmwa. A ghi mu aro okọ na, kẹdẹ gha rrie ẹdẹ ghi na gu ọmwa viẹ. Daddy o, ẹvbo na ne iran transfer wẹ a dee na, emwa na ma dey conducive ne uwẹ nian. It's not conducive. Ẹvbo nian ma, the men dey like it, it's very rough. Ẹ ma, iran wa transfer wẹ, iran wa mu uwa die ẹvbo ne ọ ma ma na. Ọ ghe vbene ọ wa rough wẹ, ọ ma dey okay ne uwẹ, ẹ ma yeye. Ẹ na ma work ne uwẹ, ẹ ma. Ẹ ma tota, ẹ ta ẹ tie obọ nẹ. Aganobode ye na, Ilọri a ke transfer mwẹ ye. Iwinna gọọmenti, vbe rre Ilọri, I was living okay. But vbe ma he vbe leta ne mẹ wẹ, mẹ a dia Aganobode. Ọ pe wẹ maybe vbene ọ ye vbe Ilọrre ọrhẹn vbe a ye gbe mwẹ sẹ ẹmwẹ na, igue ẹre nọ. Arriọba rre vbene ọ ya te reject ẹre. Ogieva ne ọ rhirhi ba ẹre, a gie ẹre lele. Debọ wẹ te wa rre vbe na wẹ emwi ya fi werriẹ o, ọ gha ghi werriẹ. I have no option than to follow what they say. Maybe ma khuẹ irẹn te wa fi werriẹ wẹ, eo, owa ẹre ye, I re kpọnmwẹ Osanobua, I re sa ẹghẹ na gbọdẹ, I na vbe do miẹn owa nẹ, ne Rofi ye, ne ọ vbe gu ẹmwẹ ẹre ghi vbe oha. I should be okay with this. Vbene uwẹ ye, Ilọrre kẹre, school ye, u khian vbe kpẹgbe mwa. Aoge, but emwa na ma dẹdẹ okay yeye. Unu ẹvbo a gbe o. Go back to your city. See my man. Unu gọọmenti. Ba dẹdẹ comfortable yeye. Pardon, sir. Yeah. Yeah, yeah. Ah, yes, sir. So, as a soldier man, zẹ vbene I ta deba. Ovbi ẹghẹ kherhe ba, ukpọ wa rrie school. Esogia hin, army for that matter. Izighizighi, a ru esoja ba. Ẹdẹ ne a biẹ okpia, a biẹ izighizighi, ọnii esogia. A ghi khama mwẹ wẹ okuo rre ẹvbo nii ne a khian ivbi. Oyster. Oyster. Yeah, yeah. Yehowa. Yehowa. Ọ vbe emwa na, as far as amẹ gbe mwẹ vbe agbọn, I'm okay. Ọmọ, yóò kàn ẹ́ ni. All right. Ọtẹn mwẹ Osazẹ. Vbe evba nọ. Ovbi Aleke ọkpa ne ọ la ọmwa ba nọ re. Ovbi Aleke? Alele. Ọtẹn ohan. I wa vbe na wọ na ẹmwẹ gbe ima. Aro na ma miẹn gba ọna. Exactly, ọ te ma ọtẹn ohan nọ. Okay. Ẹghẹ ma ya rre nọ rre because of iwinna ne ọ bu uwa, ọ na ya rre ivbi ọtẹn. Ne ọ sinmwi iran ovbi ẹre nọ, ne ọ gua ru ivbi uwa, but ọ ma he kpẹ fua kherhe, ya na transfer iran die Aganabode. Rẹn kpa hẹn wẹ ma sa Aganabode ghe evba ni transfer letter khian na rre, ẹ te ẹdẹ ya rrie ẹre. Ma sẹ evba ma ẹdẹ sẹ 3 days or 1 week. Ebọ ghe na rre, na ya mu ekpa Aganabode. Mẹ na he wẹ a complain wẹ ke ye ma. Wẹ ke na transfer ye uwẹ a ye. Mẹ na vbe kpọnmwẹ Osa wẹ, ọ ghi mẹ na do ma sẹ ọghẹ. Iran kpa rhie a rrie ẹvbo ne do vbe ye, ne ọ rra ro, ọ rhie ọtiẹn vbe ẹdẹ. Ọha, a gie ẹre. Ẹ te rhie lele wẹ, ne ọ wa gu mẹ a rre Aganabode. You understand? Ọtẹn mwẹ nọ, rhunmwuda ne ọ mu uwẹ rrie ẹvbo na, evba wẹ hin rhie ye for now. Feel at home. La obọ ne ọvbokhan mwẹ ra ya mu Alele, ma na mu, ya mu. Okhuo wẹ hin, ọ wẹ rẹn. That's feel at home. Rhie ẹre na otu. Ẹ ya wẹ, ẹ ya obọ ne a rẹ, ọvbokhan mwẹ, ovbi ọtẹn. Tọ. Zizi. Daddy. Ọ wẹ o, ẹvbo ne wa rre kpa rrie, ẹvbo ne ọ gha ye kpa rrie school. Arẹmọ. Mẹ ma de like ẹvbo na yi, I ma like ẹre o, ọ di do gbe. Ah, ọ ma de okha rre. Wa ma, no problem. Wa ma. Iye nọ gbe iwẹn sẹ vbe ne agbọn na rre owa ma ghe nẹ. Ovẹn gha gualọ idagbo. Alele, ẹzẹ mwẹ ghan ọmọ mwẹ, enọgbọmwa kan fe ghe odi wegbe nọ. Agbiya gha do toto, eta kpokpọ ọvbokhan fi otọ nọ biẹ ma. Osa. Miẹn, họe. Ukpọn nia. Ukpọn. Obọ. Ẹre ne uwẹ okhuẹ ni mẹ okhuo. I, ne uwẹ a dee, ukpọn ni si ye otọ, ebi fẹko miẹn uwọ, ne ọ degbe vbe si ọvbehe rre. Ah, ekhọe wẹ wegbegbe. Ekhọe wẹ wegbegbe. I ma rẹn wẹ, I ma mu mu, ya ke sẹ ọkpa, ya la ẹsọn, ya vbe ọkpọn na fo na, iwinna vbe rre owa, I khian degbe vbe ya winna. Ẹ i sa ya rri evbare na, iye vbe rhọkpa ẹre rre vbe ẹko ne ẹko vbe ya ọkpọn na siẹn na, na degbe kun ọvbehe rre. Erha do ya vba, ọ khian do wọrẹ. I ghi sẹtin yọ, egbe guọ mwẹ ni. Hey, a i tie nu ghi ye. Alele, a i tie nu ghi ye. Sister Dora! Sister Dora o! Sister! Sister Dora de o! A i tie Alele ghi ye. Dọmọ nọ ghi ye, ọ tu wọ fun, ẹ wa ne gbe irẹn vbe ọkpa na. Ọ kẹ iwinna gbe irẹn wọ. Ẹmwata. Ma kha rriọ o. Alele ru kha e. Mẹ Alele. Uwẹ mẹ rhie vbe ne uwẹ vbe ọkpa na, Alele. Alele ru kha, uwẹ mẹ rhie vbe ne uwẹ vbe ọkpa na. Ini uwẹ kọ Alele. Ẹ ru kha e. Ya iwinna gbe vbe ọkpa na, Alele. Alele ru kha e. Alele, ẹ ru kha e. Alele, ẹ ru kha e, Alele. Alele, ẹ ru kha e. Ọ si na rhie vbe nuẹ. Ọ si na rhie vbe nuẹ. Alele ru kha e. Alele, uwẹ rhie vbe nuẹ. Uwẹ rhie vbe nuẹ, Alele. Vbene u gele ta hẹ na wẹ uwẹ họ. Vbene u na wẹ rhie vbe nuẹ ni nuẹ. U te u rhie vbe nuẹ. Vbene u gele ta na. Vbene ẹmwata, ikpẹdẹ eva, u khian gele rhie vbe owa na. Wẹ Alele, wẹ, Alele, uwẹ mẹ uwẹ họ. Alele mẹ, vbene I ya uwẹ họ, wa ta, wa ta mẹ, vbene I ya uwẹ họ, Alele. Vbene I ya uwẹ họ, vbene I ya uwẹ họ, wa ta. Wẹ vbọ, la wo khua, u ya fi ukpẹrẹ rre, u gie họ re. Ya fi ukpẹrẹ rre, ya gie ya fi rre. Wa ni ya wẹ na, u do gie ba ne nọ otọ na. Vbene I ya uwẹ họ, wa ta mẹ. Imẹkọ vberriọ, imẹkọ vberriọ. Ma vbe ugbẹ nọ, Alele. Uwẹ mẹ rhie vbe ne uwẹ vbe owa. Mẹ rhie vbe ne uwẹ. Wọ na fian wọ Alele. Ọmọ dan. Imẹkọ vberriọ, sister. Ọkpa mwẹ, ọkpa mwẹ, imẹkọ vberriọ, ọkpa mwẹ. Bunu ẹni, ẹni dan. Ọmọ dan, wa gbe ọ. Vbene ọ ma si ọmọ dan fi, Alele ma bu ẹre ne uwa na. Yenu kọmọ yi, yenu kọmọ yi, yenu kọmọ yi. Bọ ma ya isi, wa ma ghe mwẹ. Uwa ghi ma zẹ egbe o. Ena fi ekhọe vbe agbọn o, ghe tọ vba ekhun o. Ọdiọn! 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 Ọvbokhan! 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 Igba ẹre a, ẹ i tie ye uwa, wa khuẹnnẹ mwẹ giẹgiẹ. Wa khuẹnnẹ mwẹ giẹgiẹ ye uwa eva rre emwa na nẹ. Erriọ nọ. Ọdiọn, ẹ i ruẹ na nọ. Vbene I wẹ ne u rhirhi khian ye, erha u khian ye. Wa gbọn gbọn, wa gbọn. U ma vbe dagbọn wẹ. Igbagbọn vbe dẹ egbe ọkhọ wẹ. U mwẹ emwi ne a gia ya ru agbọn, ọdiọn, ẹ i ruẹ, ẹ i na nọ. Ọvbokhan. Ẹ i ruẹ na hin. U mwẹ evba a gia ya ru. U khian kpo a kpo odẹ khian. U wu dẹ egbe ma vbe dagbọn wẹ. Ọ khian ye ni. Ọna ẹ i ya lele. Wẹ unu wa. Utoghe. Utoghe. Utoghe Alele. Alele. Emianmwẹ emianmwẹ ọ khian khuọnmwi vbe ẹdagbọn wẹ. Uwa ro wa vbe ẹdagbọn wẹ. Emwi dan ya na ghi nọ ghi rre agbọn na ya fẹfẹfẹ, obọ wẹ a na miẹn ya lele. Uwa gbe vbe ẹdagbọn wẹ. Obọ gha gbe, u gha gbe vbe ẹdagbọn. U miẹn ẹdagbọn wẹ ghi da egbe ma Alele. Kemwikemwi ne u rhie obọ yi, ọ gha zagha lele. Okpia lẹ nuẹn, okhuo a lẹ nuẹn. Itohan ghi tohan wẹ lekhu, lekhu, u miẹn ne ọ lekhu, u miẹn ne ọ tohan wẹ. Erriọ khian ye ne vbe ẹdagbọn wa lele. Ẹvbo uwa, ẹ i gu ye uwa na. Ọ kha gha kha, okpokpo i ku yọ, erriọ khian ye ne uwa lele. Agbọn ghi dẹ, egbe agbọn ghi dẹ egbe ọkhu uwa, erriọ khian ye. Emwa babe wa dododo. Igie te uwa gha sẹ kevbe oso, Ọdọlọ vbe ovbi ẹghẹ rhie ẹvbo ne ọ vbiẹ. Sokpan erha Osa dee ne a do zan. Avbe ugbọmọ ni gu ọmọ viẹ. Ọkpọkpa ne odogwu sọn vbe yan. Emwi ne ọ kpe ke ru ekọn ye, ne ọ rre amwa gha guọmwa. Ọ ma rhie mwẹ fo, ọ wa rre ne uwu. Ọni wa ma dad. A ka rhie iṣẹ kere ra. Ọ ta. Ẹ fo mi wo fo ọkpọ. Alele. Rodi oko wa gbọ. Wọ́n sì máa gbọ́ màdé rẹ̀. Ọ̀rẹ́ ọ̀gẹ́ ni. Alele ni. Ẹ, ọ̀rẹ́ ọ̀gẹ́ ni. Ọ̀rẹ́ ẹ̀rẹ́ ni sin daddy. Alele ọka rhie vbe a kẹ ma. Ma, akovọn mwẹ. Alele. Alele. Do fi ọkpa na ye otọ ya. Ẹrẹ de kpa ni, ẹni ni mẹ from now. 10 minutes from now, ya la iwẹ mẹ. Kọ, ye kpa na ye otọ ya. Alelu nu agbọn ko, ghagha kpokpekpe ye ẹmwẹ agbọn vbe otọ mwẹ sikọtọ. Ọmọ mwẹ ne uwa mwẹ, wẹ ghi ziengbe ogho ta rẹn kọle, I wa gbọn na dinmwi ghe. Dora, ẹlẹda ne uwẹ a ya miẹn kpao vbe gu uyo nọ. I ma he yo. I ma he yo. Iwu. Ya tama sister, ya tama ọtẹn, iwu nẹ o. Iwu nẹ, ya tama mẹ, ya tama mẹ, ikpokpo emwi ẹko, emwi ẹko wu mẹ o. Sister, tẹlẹ. Eni igbo ne ọ ka o. Okede ọkpa ne uwẹ ta vbe oru ma na ye ya mẹ. Ọ i na miẹn wẹ ma dey serious. Akpẹrẹ fo fẹ vbe de o. Osa mwẹ ne erha mwẹ. Bọla, Bọla, mọ bọla. Bọla, mọ bọla. Uda si mẹ titi oke vbe akpa ma kpa ye. Uwu rherere agbọn akpọ. Wi u yo vbe wanrriẹ ẹvbo na so vbe akpẹgho. Kẹkẹrẹ kpẹkpẹ ke sọ vbe ọdọ rre ke ba kẹrẹ. Omiẹn o. Alele. Alele. Tama Alele ne ọ la wa. Ẹ o na bu. Alele. Alele. U ma do ya miẹn leda. Wa miss opportunity na. Alele. Alele. Alele ẹre na. Alele. Alele. Alele ẹre na. Alele. Wẹ ọ wa kparriẹ ẹvbo, ọ wa kparriẹ ẹvbo na. Ẹvbo gbọmọ rre. Ọ gha ya rhie space wẹ ne ọ wa vbe, my dear. Ẹ o. Wa ye ne igbo ya careless ye. Daddy, Alele rhie oko wa, I ma miẹn ọẹn. Alele rhie oko wa, mẹ wa gualọ ẹse ya. Alele ọ viọ ọkpa ọkpa. Ẹ ma miẹn Alele, Alele rhie oko wa. Iye mẹ wa gualọ uwu ye oko wa ya ẹrọ. Ọ ghi yẹn nọ ghi rhie. Agbọn nọ ya kpọkpa ma, ẹ ọ viọ ọkpa yọ. Ẹ rhie oko wa. Wa lele ẹ. Ọ ghi yẹn nọ ghi rhie. Lele. Alele. Ẹ wo bọ bọ. Ẹ wo bọ bọ na, I ka ru bẹrẹ si. Alele rhie oko wa. Alele. Ye wa gualọ uwu ye oko wa ni. Ọ ghi yẹn nọ ghi rhie. Imagine, Alele ẹre na. Alele. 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 Lele. Ẹre na. Gbe wa wọ mwẹ. Lele. Wa lele a la nẹ. Wa hiẹn gualọ lele a rre. Mẹ gualọ rre, ọ di zẹkẹ vbe odọ ni. Mẹ na gualọ ya nẹ, ẹrọ. Ọ ghi la yi. Ne ọ rre na ma sunu dẹ. Vbe ya vbe ya tọ nẹ? Wẹ o, wa lele mwẹ, na gualọ ẹghẹ uwu ore. Ọkọ na je ma ju nu. Ọna i ghi zẹdẹ a osẹn ni kpivi ya lẹ vbe iro kevbe kọnkọnkọn. Ne ọ na ya sẹ na dako vbe ne agbọn na rre o kevbe na sẹtin. Ọna nọ ya da mwẹ o. Daddy, a wẹ na do a rrie owa rẹn. Egbe wọ mẹ nẹ, evba ya ni wa ebọ ya wa kua vbe egbe mwẹ, ghe mu ya rrie ọmwa vbe uwa na vbe ẹgbo. Egbe wọ mẹ nẹ, gia rrie uwa ọgbọ ma i yan lele na. Ah, emwi ya wa rrie ọmwa rrie ọmwa. Ẹmwẹ wẹ ta unu na. Ma rrie owa. Ikun ọmwa ọ wi na. U vbe na rrie owa. A gualọ otugbo, a gualọ oha. A ma miẹn lele, u vbe na rrie owa. Ẹ o, a ma gualọ ẹfo. A ma gualọ odẹ ẹzẹ, u vbe na rrie owa. Ka ghi ye kudin ni. Ero. Alele ẹre na, alele ẹrọ, ẹrọ yeye. Ọmọ, gbe ma i gualọ oha ya nẹ, a vbe gualọ eso otugbo ya fia ma miẹn. Ọmọ, gia gualọ ghe odẹ ẹzẹ. Na ka gualọ odẹ ẹzẹ, na ke a rrie. Abuji gha bito, ọ gha kpọnmwẹ ugie mwẹ, a kpọnmwẹ ugie mwẹ. Ẹdẹ a osẹn ni kpivi ya lẹ vbe iro kevbe kọnkọnkọn. Ne ọ na ya sẹ na dako vbe ne agbọn na rre o kevbe na sẹtin. Ọna nọ ya da mwẹ o. Otu ni lele unu agbọn rhọkpa ma sẹ ẹdẹ yi. Lele. Otu ni lele unu agbọn ya. Ẹkun emwi na, ẹ? Ya hiẹn tama, ya hiẹn tama ọmọ na. Ighe ọmọ ne ọ si a mẹ wẹ, ẹ i gualọ mwẹ ẹdẹ ya gbe si ghi ma miẹn. Vbe na khuan emwi na do, vbe na khuan zẹ na. Sorry. Ya tọ na ẹ na. Ga gualọ ẹvbo. Ọmọ mwẹ ne uwa mwẹ, wẹ ghi Boss, eni na ya fe, vbe uwa ya sunu ẹre na? Vbe uwa ya sunu ẹre? Egbe wọ mwẹ o. Ah, ah. Mẹ tobọ imẹ ma understand. Ima gha rrie evbare, ma rrie evbare, rrie evbare fo nẹ. A na vbe ne ọ viọ ọkpa, ne ọ viọ aro eko na ya kpẹ. All of a sudden, ọ va vbe ukhu na wa va. Kpẹ ẹro na wa lele. A na vbe a khama, a lele la owa, ẹro na bun gbe la owa. No response. Ọ ma khuọnrẹn nẹ, a na gba wẹ ghe, iyoko wa na si ẹe la owa. A i si iyoko, a ma miẹn lele. A ma miẹn lele, a wa ye na. Just like that. Just, ẹ ke wa gua, do to wa kpa ni ma gualọ. The neighbor house ọkpa ni ma gualọ ẹvbo na, I ma miẹn lele. I ya sẹ egbe ua na di nọ ha. Alele is nowhere to be found. Ẹ ma miẹn lele. Ke na miẹn lele rọ. Ọna wa kpa ẹmọdin. Avan ne ukhu na wa van, ikun ọmwa na gbo, a ma ghi miẹn ọẹn. Just like that. Ah, ah. Ọ wa kpa ẹmọdin o. Ah. Vbene ọ ye na, a khian gu, a khian ya tama ne a gu dema ghẹ ogho rrie. Awa. I'm so confused, eh? Gbe wa wo, eh? Avan ne ukhu wa van, suddenly ọmwa na gbe owa kpa. Boss, vbe a ghi khian na? U mẹ te wa viọ obọ kua khara, vbe a ghi khian? Ikun ọmwa na gbọn akha na, vbe a khian ghi ru na? Ẹdẹ ma viọ obọ kua khara. Ẹ ma viọ obọ kua khara. I tie ọvbokhan mwẹ nẹ. Okay. Don't take excuse. Ne irẹn wa rhie a little time nẹ, ne ọ ya dee ma bu ọtiọnrẹn. Orre evba ya rrie ọvbokhan mwẹ. Sirra mwẹ gha nọ na. Sirra mwẹ gha nọ. Mẹ ọkpa khian sẹtin ya khama rẹn wẹẹ, imẹ i miẹn lele. Ẹ, ọlọghọ. Rhunmwuda wẹẹ, a i te tama ne a gu dema ogho rrie. Ọlọghọ. Mẹ ọkpa sẹtin a khian, ọ i na zẹgẹ tie ọvbokhan mwẹ. Ne ọ la rre ghe ne ọ sunu. So maybe ọ ke sota nẹ, ọ rre, ne ima ya miẹn erha. So, yọ ẹn te khama rẹn wẹẹ, ghe ne ọ sunu. Ẹmwata nọ, boss. Ẹmwata wa nọ. A wẹ ne a gu di yan wa rrie. Ugbẹn vbe uwẹ u call madam nẹ, a i zin egbe. I zin egbe ma rẹn. A wa mudia khẹ madam, emwi ọ vbe rrọọ na khian ru. Eye Osanobua mwẹ. Just like that, ikun ọmwa na gbọn. Avan ne ukhunmwu wa van kpra. A ma wẹ egbe miẹn ọmwa na gbọn. Ah! No, we just have to wait. Hurry. Ọ ma o. Very terrible. Ah. Oh boy. Iyo, ha, so confused. Undermining my status with time. Based on iwinna ghe sota ma hin. But isian sẹtin ra wa wẹ ọmọ na rhie mẹ da yi wẹ, I ma ghi miẹn. Vbe a ya ta, gie a ka wa rrie ọghe soja ne ovbi ẹre. Ọlọghọ, ọlọghọ. A gha miẹn na gu dema wa rhie ma re. Ọlọghọ. Vbe odian ya khama rua ọre wẹ u ke wu. Vbe odian ya ta ẹre, khama rua wẹ u ke wu. A situation ni, you know. Avan wa van, ikun ọmwa na gbọn, a ma ghi miẹn. A gha lele unu agbọn o, a ghi sẹtin ọmọ mwẹ. Yaya ẹmwẹ wẹ ma gbọn, na ghẹ gui vbe agbọn nọ o, ovbi mwẹ. Epa Dọmọ. Epa, lele rre dia. Vbe ọ khuọnta ne uwa nọ mwẹ nẹ? Epa, la wo, a lele rre dia. Ọ rre dia. Vbe ọ khuọnta ne uwa nọ mwẹ? Isi ni ke ohun, imẹ nọ, eva ni miẹn sẹ, ọ yi ma de na, ima do nọ ọdọ sẹ dia. Ọmọ ne imẹ rhirhi ru ẹmwẹ vẹ, ne u rhie aro Ilọrin. Epa, ma. Wa khama mwẹ wẹ u ma miẹn ọẹn. Ma ma miẹn rre. A lele ma. A lele ma wa gualọ ikpẹdẹ eva dee na. A ma miẹn. Ma ho wẹ edian la di. Baba la wẹ. Ẹ o ghe baba. Alele rẹ. Ọ ye ma dẹ na, ma do ghe dọ die, dọ die. Ẹmwẹ ni khian. Baba dẹ, ima. Ẹmwẹ ni khian. Ima dẹ o. Wa gbe wo ya wa ta ladian unu na. Uwe wa ta na mẹ bẹ. Ọkhọn ne uwa ra soja, wa wọ dafọn. Mẹ mẹ dẹ o. Iran gbalele. Iran gbalele. Ma ka mu wa. I ma tama uwa ne uwa ye na ghe ọvẹn gbe uwa. I ma tama ghe ọvẹn gbe uwa. Ọ gha lele ne ọ rrọọ. Akhuoyi ka wu yẹn mu gbe ni. Ọ wẹn ni akpa. Ọkhọ nọ lẹ emwi vbe uwa. Wẹ ma rẹn ne uwa fi obọ yi. Wa eva, uwa do wu. Yi o. Ivbi ọbọ khian fa gba gbe. Ọmọ ne wa yẹn egbe wa biẹ. Wa yẹn egbe biẹ. Uyọn ni sa gba ẹre. Emwi ne ọ gbe ke ru ekọn ye. Rhunmwuda ne ọ gba bẹ. Ne ọ ra ma gha kọ ma gualọ emwi ne ọ wi. Wa vẹ gbe uwa. Akata mu uwa. Wẹ, wa na ni rhọkpa. Wa i da eso. A ghi mu ọkọ na go fẹ. Uwa te wa ke de. Awọ ta no gba bẹ. Wa i da. Wa i da eso. Ẹ nẹ wa ẹghẹ ọzuọ, ẹ wa. Wa kpọlọ fi ẹwaẹn. Wa ye bua. Ọzuọ ghe. Wẹ ghi zuọ sẹ wẹ. Wẹ yẹn gbe biẹ. Babala. A do tama wẹ wẹ, a ma miẹn ọẹn. A ta fọ zuọ. Ẹ na yu wẹ, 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 wẹ. A ta fọ zuọ. Mo kuku wa eva. Avbe uda nọ, baba wa gia gbẹ. Avbe uda. Ọmọ ru wẹ yẹn gbe biẹ. U, ẹmwẹ mwẹ ru o. Wa gbẹ o. Ọmọ ru wẹ yẹn gbe biẹ. Àwa ma miẹn ọẹn. Ọwẹ, ọwẹ, ọwẹ ru. Vbene ọ ya miẹn ọẹn, ma ghi ye. Arria lele ne ima. Ọ ma he kpẹ, iran na transfer ima ke lorry arria Aganobode. Imẹ tie ne imẹ gie owẹn, vbene imẹ miẹn sẹ, ẹ ji ma de baba. Ẹ wẹ guan na, ẹ wẹ ladian unu wẹ na. Ẹ lẹ, wa, ọmọ na gba gba na. Ẹ ma ghi je na wa lahọ. Mẹ rhie ọmọ nuẹn rrie arria Aganobode a? I rhie ọmọ nuẹn rrie arria Aganobode a? Ẹ i lorry, ẹ rhie ọmọ nuẹn rrie arria. Ha? Mẹ rhie ọmọ arria, otọ awodo ni. Transfer nọ baba. Ẹgbojoko, wẹ ka miẹn mẹ nọ na transfer, wẹ ka ma mẹ a. Iwinna government ẹ na i do. Wa, wa, wa. Wa lahọ ni ma. Wa, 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 wa. Ya gualọ vbe mẹ rhie gu mẹ. Ya gualọ vbe mẹ rhie gu mẹ. Ya gualọ vbe mẹ rhie gu mẹ. Ẹ ye se nọ vbe o. Wa lahọ. Ọna ẹ na yi. Ọ sunu ne ọ sunu nẹ. Lala, owo na zi okugbe na ya miẹn na. Wala. Lahọ. Wala. Ẹ ma tota ta nọ. Lahọ. Lahọ. Ọbokhian. Dọmọ ra mwẹ. Dọmọ wa. Akha ne otọ nọ ya sọn obọ. Ire wan o. Ma rre. Ẹhẹn, vbọ khin? Ma do ghe ni. Ovbi mwẹ ne okhuo ne I rhie ne ọtẹn mwẹ rhie dia vbe Aganobode vbe odọ. A gualọ mama miẹn ne a ke nọ la. Ọ kpẹre ne a ke gualọ erriọ ne a ma ghi gualọ ẹre la vbe odiẹn do ni. A ma miẹn. Ẹ na wẹ ne ima vbe a die emwa ne ima do ghẹ ẹre, ne ima sẹ emwa na, ne ima vbe do inọ ta yọ. Ẹ ma gu rre ra mwẹ. Akha ne otọ. Wa ya. Ee, na. Enikaro, I da tie uwa nia, mẹ ne akha ne otọ, u ya sọn obọ. Wa do khuẹnniẹn mwẹ o. Owẹ nọ. Owẹ nọ. Wa tie ẹre. A lele unu agbọn. A lele unu agbọn na. A lele unu agbọn. Ọ ye rre agbọn ra? De ọ ye rre agbọn ta ẹmwata ma mwẹ? Ọ ye rre agbọn ra? Ghẹ to ghe, a lele, de ọ wu ta, de ọ ma wu ta. Igbaha ghe oso, ọ rre agbọn. Dobọ si ọ wẹ ne ọ họn ẹmwata. Ẹ họn ẹmwata. Oya vbe urhiẹ, emwi ne ọ ma khẹke ne ọ sunu ne ọ do sunu. Ai, ne a ma na rẹn eke na rrie ra eke na ke dee. Ọ ma wu. Sokpan, ọ rre gbedia kankankan. Gbedia mwẹ, gbedia, gbedia ne obọ khian sẹtin sẹ. Okpikpi! Odẹ ma gia la, a i la werriegbe, ne ọ yan ẹghẹ, ẹ ọ rhie emwi ẹnrẹn. Ọ ma wu, ne ọ yan ẹghẹ rhie ẹghẹ ọre. Ugbẹn vbe wa ma rẹn emwi ne ọ ya ẹre gha die agbọn, oya vbe uvbiẹ ne ọ do ya ọmọ ye sẹlẹkẹ. I tama wẹ ọ ma wu, ọ rre agharha ẹziza vbe ẹgbo ni kalokalo. I ma khama wẹ, okpẹho ne ọ la, ghe ọ gha zẹ ebe. Otọ ẹmwẹ na, sokpan I ma te yayi ẹziza. Oya bun gbe, ugbẹn vbe ọ ma ye owa vbene ọ ya bu uwa die agbọn, ọ yan ẹghẹ rhie ẹghẹ ọre. Ọ rre agharha ẹziza. Lahọ, ye muẹn. Emwi ne ima gha ru ne a na miẹn wẹẹ ne ọ na ye wẹ dọlọ werriegbe a die owa. Dẹgbe a die uwu oya na, ne ọ gha dee vbe uwu oya vbe uvbiẹ. I bẹghe ọmọ na ye sẹlẹkẹ, wẹ ọ biẹ ọmọ ni. Wẹ ọmọ ni gha gue. Mẹ nọ, baba. Ma gha gue. Wẹ ọ yan owa, wẹ die owa ya. Iye mwẹ nọ. I ya bẹghe ekueku, I ya bẹghe ohiẹn na khian ẹbu, I ya bẹghe uyinmwẹ atosi, ulovmwẹ ọguọmwadia, ulovmwẹ ọviẹn ne a zẹ igho dẹ. Ekueku ne a gbe ọmọ na re, a ma eva ẹre siẹn kankankan. Ne ọ yan ẹghẹ na do rhie, rhunmwuda a ma khian giaza, a ma dẹ giaza, a i vbe gha za giaza. Ai, umioya ke egbe ọmọ obọ gha dee. Wẹ ne na gha sẹtin ta ma vbene ọmọ na ya rre hẹ. Ọ ma, uwu ne ọ gha dẹ egbe a dee. Deghẹ ne ọ yan ẹghẹ gha kue. Ediebe die wa sẹ. Ọ wẹ de na mu obọ ru. A lele na, ọ dọlegbe gha die owa nian, ọ gha rria. Sokperosa de na doza. Avbe ugbọmọ ni guọmọ viẹ. A lele gha dẹ egbe gha die owa, vbe a gha mu mwẹ obọ ru, ọ gha die owa. Ẹ i re uta ẹban. Ọkpọkpa ne odogwu sọn vbe yan. Ẹmwata, odẹ rrọọ na la. Emwi ne ọ gbe ke ru ekọn ye, ne ọ rre amwa gha gu ọmwa gualọ emwi ne ọ wi. Uwa wo obọ vbọ. Uwa wo obọ vbọ, ya kha rẹn. Mẹ te ma wo obọ. Wa tulẹ bu. A gha ye ẹwaẹn vbe emwi, ọ gha rre o. Ẹzẹ gie nian. Ọ te ke emwa fi ẹdẹ we nẹ, a ma na wo obọ vbọ, ẹghẹ gha la agbọn. Uwu ẹdẹ we nẹ ni, ikpẹdẹ eha la hin vbọ nẹ. Agbọn gbe na agbọn nẹ. Ikpẹdẹ we nẹ ni, ikpẹdẹ eha la hin nẹ vbọ. Wa do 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 gha agbọn ni. Rhunmwuda, asọn ma bu, avan bu, ọna ọ yi mẹ na kha ne otọ bọ vbe asọn. Alele unu agbọn nọmọ nọmọ. Vbene u guan na, enikaro hia lẹga mwa. Erha wẹ i ya ro gha yo. Sokpan ukpo iyọghọghọ ma ghi gbe ọmọ. Ẹ, ihọn. Evba ọghọghọ wa rhọkpa ma ghi zẹdẹ gba ru. Iwẹ ihọn. Ovbi ọdọ vbe yi igbinna gha ta. U lẹ vbe okhian nian, a i rhie iyọkhọ ne ọ han ni igho, a i mu iyọkhọ ka igan. A i mu iyọkhọ ka igan. A i rhie uwawa ne a rhẹ emwi na na hia fẹ yi. Okiyoi, ukoki na ma rẹn ne ọ kuẹ. Efuẹn miẹn owa ọghe ọgbọn, efuẹn amwẹ. Ebiẹkọn ọ khia, ọ gu figbọn. Ighe ebo eha, ighe Ẹdo eha. Uka mẹ kẹkẹ vbe ukẹvbi, a i viọ ẹre kẹ. A i rhie ẹmwẹ ne ọ rhie eha, ẹmwẹ ne ọ rhie eha ne a kharo miẹn na lahọ. Ya sẹ egbe ayin ebo. Ugo ne ọ sẹ odẹ werriegbe, a i rhie yọ. Emwi hia ni ta na, a i rrọọ ye uwawa. Erriọ ya fẹ ye uwawa. U mu a rrie ọghọdọ ne ọ rre okhiẹ ẹgbo. Ọghọdọ ne ọ sikẹ ẹgbo ra, ru amẹ ne ọ rhie uhunmwu da ẹgbo. Wẹ ọyan wa, wẹ ọ khian ye okhian na. A gha rhie emwi na na ye uwawa, u mu ẹsikẹ, ru amẹ ne ọ rhie uhunmwu da ẹgbo, ra ogho ne ọ lẹghẹ ẹgbo, ra ọghọdọ ne ọ rre ẹgbo. U sotiẹ ẹre, gu ọkpa ye otọ, iguẹ ne obi yuẹ, u rhie ẹre ye otọ, u sotiẹ ẹre. A ma wẹ, oyi rhie emwi ne ọ kọ ọkpa, wẹ ne ọ gha dee. Vbe ta na. U khian sotiẹ ẹre kankankan, u gha rinmwian ẹn. Wẹ ọ gha rre, u khama ẹn wẹ u gha kpẹ oya, te u tie ẹziza ne u mu okpe, wẹ ne ọ la ne ọ fan nuẹn. Wẹ egbe vberriọ, ẹdọlegbe sunu. Vbene a ma na fan. Akpọlẹ ka bẹ ru hẹ wa. Vbene a ma na fan, ẹyan a lẹ, ọgbẹ yan a lẹ, eta gha sẹ oghọnhẹn ba ẹre. U khian rinmwian ẹn, sotiẹ ẹre rhanrhanrhan, sotiẹ ẹre rhanrhanrhan. Wẹ iyan bun ye obọ oghogho, kha vberriọ wẹ oyi rhie emwi ne ọ kọ ọkpa. Gberra vbe iye gha dee, u gha ru vberriọ, u gha ye mwẹ rre, a ta kha ne otọ. U ma vbe ru vberriọ, u gha ye mwẹ rre, rhunmwuda I ya bẹghe eghan kẹkẹ ọgiọ. U gha ye mwẹ rre. Wẹ sẹ baba, ma ru vbene. Nẹ ne ọ rhie ruẹ rre, ọrẹnmwẹ, mẹ ọ kha ne otọ, ọ bọ vbe asọn. Wẹ sẹ. I ya bẹghe eghan ne egbo, ena ma na rere ruẹ. Ọma, ọ fo nẹ. Wẹ sẹ baba. Ne ọ mwẹ khẹ si wẹ ya gu Osa dọlagbọn o. A ghi miẹn ne miẹn ne ọkpọmwa ke na gbe te ya gha yo. A ko yo vbe ẹdẹ ọkpa, wa ghi ma ziengbe vbe amẹ ne ọ rre ukhu eri. Boss, uwẹ i khian ẹre? Ah, ma yo rre nẹ, wẹ khama wẹ vbe ọ khama iran rre. Yes, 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 yes. Ma yo ya miẹn ọtiọn. Ena ya ne ẹrinmwi miẹn. Ena ya ne ẹrinmwi miẹn. Wẹ na na miẹn wẹ, wẹ na na miẹn ọghọ ọmwa ọ lae. Imẹ i te lu ẹtin mwẹ, I got to calm down. Ọtiọnrẹn ni, ọkhọ, esoja iran te vbe ru. But at the end of the day, a na do mu ọmọ na do mu ye egbe iye, a na vbe na khian ladian. Odẹ eva ne uhunmwu ne ọ van vbe ẹdẹ. Ne ọ biẹ ọ da rre. O! Ọ ghe ne ẹdẹrriọ. Ẹziza mu ẹn lele. Ẹziza, ọ wa gualọ lele. You don't mean it. Iyo emọba. Ẹziza mu ẹn lele na, I gha gualọ na, I rhirhi khian na ma. Avanukun, Ẹziza. But the man tae wẹ a gha miẹn. Ọ wa gha miẹn. Ọ wa miẹn. Yeah. Ọ wa gha miẹn. Ọ tae ne a ru ghe a wa gha miẹn, ghe ne a ru ghe ne a gha ru. Ne ọ i wa ye egbe wu emwi vbọ na wẹ, ọvbokhan mwẹ wẹ, excuse ne irẹn give, ọ ma ka ya sign ne irẹn ke a rhie rhunmwuda wẹ, ọmwa na gbọn involve, ọ ya ka tulẹ mu a dee. Ina rhie oba. Irẹn dodge a dee. Vbene a wa ya through vba, erriọ ọ ya move. Though ọ khama mwẹ wẹ iran surface, iran ye sign ebe ni, iran rre. But I khian te mudia họ ẹre. No, no, no. That's why you are there for me. Ah. Ọmwa na gbọn agbọn kan na. Wẹ rre evba? Of course, boss. Wẹ I khian mẹ te sẹ wẹ ayọ nọ na. Mẹ khian mẹ te sẹ uwẹ ayọ rria na. A wa wua. Ọmwa na gbọn akha na. Ẹziza. Oh, ah. No, no, no. Ẹziza. A ta ẹsẹ vberriọ vbe ọ ma wu. And she is still very much alive. De ne ima ye khẹ? Ma i khẹ. Ha! Ha! Ọre nọ vbe nọ kha. Evba ni wẹ na mu ẹ. Wẹ na mu ẹ zẹ ọgọdọ. Emwi lẹ ruẹn na wẹ, Osanobua ne ọ winna vbene ne ọ kha na gbe ya lele. Boss, ọ winna. Iya, ọ winna. Ah. Iye ti ọ winna, boss. Lele ala. Ọ winna. Osa mwẹ ne erha mwẹ. Ọna lele. Ẹo, ẹyẹn, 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 boss. Mẹ ma lele uwa rhie nene uwa vbe ẹdẹdẹ ya rhie. Ọ ma gbe ya gha na. Ọ vbe ghi na khian. Boss, ọ vbe na khin na. Ọ yan ẹyẹn na. Lele. Alele. Lele. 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 Oh. Boss. Lele. Boss. Osawẹsi. Lele. Lele, lele. No, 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 nothing. I dey okay. Boss. No, no level. Boss. Nothing happen. Boy, hold am for me. Bring am for me. Yes, sir. You dey fear am? No, sir. Bring am come for me. Fast, bring am for me. Yes, sir. How far? Wetin happen? No, no be small thing, sir. Nothing, sir. Lele, lao, lao. Lele, mi arewa. Lao wo. Ekọ ọkpa ẹrọ ne ima ma gualọ wẹ la. Owa ọkpa ẹrọ ne ima gualọ wẹ la. Owa ọkpa ẹrọ ne ima na nẹ ẹmwẹ wẹ gualọ wẹ. Lao wo, Lele. Lele, mi a ju wa. Oh, Lele. Iyagha. Lele ghi ya gha. U ma te ga gbe ya gha lele. Boss. Lele. Erha uye. Ghi ya gha lele, u ka ma ka mwẹ ya gha o. Lele la wo. La. La lele vbe aro. Lele, wa na vbe mudia. Asọguare, gie a la owa. Gie a la owa, Asọguare. Lele. Unu ma sẹ vbe oha. Lele la. La owa, gie a la owa. Aghiẹn gha ma aghiẹn gha rri gha za, gie za. Na tẹtẹ ghẹ wi yi igho. Ọtẹn mwẹ. Na kpẹghẹ ni mo. U rre nẹ? Irẹn ma rre nẹ. Ẹgoti ghi wi yo. Mama mu. Alele nọ. Ah, ah. Alele. Alele. Alele na. Ọ na miẹn iya gha re. Orhiọn ni wẹ. Ẹre ma ya miẹn. Ẹre ya miẹn Alele. Irinmwian si nọ la owa, vbe irẹn la owa. Sister Dora. Sister Dora, oi. Emọ mi rre nẹ o. Emọ mi vbe rre nẹ. Iye. A na ghi na. Iyo. Alele. Iye, Alele na ghi na. Alele ma gbe ya gha. Ẹre ma ya miẹn. Ọmọ vbe rre la owa. Wa kha gbọn vbe ju ẹre nẹ. Emọ mi vbe rre nẹ. Gbọmọsa. Alele wa gbe ya gha. Lele, ya la owa. Lele, u la owa. Pari owẹ nẹ. Oya, pari. Ma miẹn ovbi uwẹ nẹ. Ma miẹn ovbi uwẹ nẹ o. Ya lele. Alele ovbi mẹ. Alele ovbi mẹ na nena. Erha ima ya miẹn o. Ma miẹn baba, erriọ I gha ye. Erha ima ya miẹn o. A na rhie ẹre. Alele. Lare. Kọyọ. Ọ la ima bọ rre o. Baba wẹ si. Sa wẹ si. Ma rhie owẹ guẹ nẹ. Gberra la o. Evba ya wo rọnmwẹ khọ o, vbe ne agbọn na rre. De te ya khian ose, agbiagha ne ọmọ wẹ ghi zin egbe o. Ovẹn gha gualọ idagbo. De mudia ne erha wẹ ya rre. Atẹtẹ ghi yi igho, ovbi odọ gha ye igbinna ghe tọ ye owa. A i wu ye emwi ne a miẹn vbe agbọn, irhu ne erha gie o, ghẹ ghi lọghọ mwẹ. Uyi ọkhọkhọ ma ghi kpovbi ẹre, agbiagha ne ọmọ o, wẹ ghi zin egbe agbọn. Uwa ghi ma zin egbe o. I gha zin egbe, I gha zin egbe o, iye. Uwa ghi ma zin egbe o. Ma I gha zin egbe o, I gha zin egbe o, wa ma ghe mwẹ. Uwa ghi ma zin egbe o. Na miẹn eke, na miẹn tusẹn rrie ba ẹdẹ, I wa ghe. Uwa ghi ma zin egbe o. A gha kpokpo egbe. Lele, lele, danu, wa ke mọ na rre. Wa ke mọ na rre, lele. Lele, ọgbẹn na na to zọbọ. Ọgbẹn na na to zọbọ na mọ. Ye, ye, ye. Ege, tota, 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 tota. Iye o. Iye, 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 iye. Emwi ne ọ kpe kẹ vbe ekọn ye. Ne ọ ra ma gha gualọ emwi ne ọ wi. Agbọn ya agbọn rrie owa, agbọn gbe ne agbọn nẹ. Wa do dodo gha agbọn ni ziba. A lele unu agbọn nọmọ nọmọ, erha wẹ i ya ro gha yo. A lele unu agbọn. Baba. Vbe ọ khin wẹ ma ye vbiẹ? Ẹ o baba, I ma ye vbiẹ. Baba, ne azọn ne ọ gbe fi ẹre na, imina ne I mina, odẹ ẹre ma vẹ mẹ. I khian vbe ya lovbiẹ na nian, I ma ho vbene I khian dẹgbe vbe mina. Ọmwa mu mwẹ, baba. Imina ne uwẹ mina ne asọn ne ọ gbe fi ẹre nẹ na. U ma, odẹ ẹre ma vẹ nuẹn. Ẹ o baba. Rhunmwuda ọnii nian, ohan ghi muẹn vbe u khian vbe ya lovbiẹ vbe ẹdẹ mu nẹ na, ne u ghẹ vbe mina. Wa mina nene imina hẹ. Baba, uwu imina nii, I na wa rre ẹgbo, mẹ, Elikhuikhu, deba Idu, ma na wa ko uwu ẹgbo nii. Sokpan ikpia eva na wa rre, iran wẹ iran khian do gbe oghian mwẹ wa. Avbe Idu ni keghi tama mwẹ wẹẹ, ne I ghẹ muan. Vbene ikpia ni wa ya rhie okpia ladian na, wẹ iran ya suẹn fian oghian mwẹ. Avbe Idu na wa mu mwẹ wẹ odukhun. Iran vbe wẹ ne iran vbe fian mwẹ vbe odukhun, iran vbe mu mwẹ ghe otọ. Iran vbe wẹ ne iran vbe fian mwẹ ototọ, iran vbe mu mwẹ ghe odukhun. Uwu imina ni baba, avbe ikpia ni zẹ ru iran ma sẹtin, iran na wa lẹ. Baba, wa mu mwẹ. A lele unu agbọn vbe mwẹ. Baba. Ẹgie ọmwa muẹn. Ma rẹn. Ẹyọn, baba. Ọ te khẹke vbe ẹghẹ na nian nọ, ọ te khẹke wẹ iran wẹ ọmwa ne uwẹ khin. A wẹ ọmwa ne I khin? Baba, odẹ mwẹ ne ima vẹ mẹ, baba. Ẹn, uwa ọmwa kẹkan vberriọ. Uwa mwẹ ẹtin ọkpa ne Osanobua zẹ rhie lele ruẹ kẹ vberriọ. Ne u ya ru iyobọ ne emwa na agbọn. U ya ru iyobọ ne ivbi agbọn ya fẹfẹfẹ. Ẹmwata, baba. Sokpan emwi ọkpa ni khian rinmwian ọre mwẹ, ya kakabọ wa rinmwian mwẹ na. Imina ke imina ne u rhirhi gha mina, emwi ke emwi ne u rhirhi gha miẹn, la wowo mwẹ. Ẹ ta ma wan vbe, vbe ọ gberra mẹ ne erha uwẹ na kpa. Baba. Lele unu agbọn. Baba. Lahọ. Emwi ke emwi ne u rhirhi miẹn, imina ke imina ne u mina, ghẹ ta ma wan vbe ọ gberra mẹ ne erha. Baba. Wan. Irẹn wẹ ukpọmwa ẹre u khian khin, ne ọ gha kpẹ fua. Ogie ne a kpe ga, ẹre u khian khin, ne ọ gha kpẹ fua. Isẹ, baba. Osanobua ne ọ rhie ẹtin ba ruẹ ẹtin, ne ọ gba ruẹ kugbe ẹtin. Emwi ke emwi hia fẹfẹfẹ ne u rhirhi a rhie obọ vbe ẹdagbọn ruẹn, ne u gha ma la vbe odaro, a la vbe odaro. Isẹ, baba. Ma rẹn. Isẹ, baba. Ẹ fianfianma, emwi ke emwi hia fẹfẹfẹ ne ọ ma, u zie vbe orhiọn wo, ne u ma sẹtin ru. Osanobua zẹ kevbe ne ka, ẹbọ ọkpa yan ẹre ne mẹ ga. Erha mwẹ ne a gbe, ọ khian gba sẹ yọ nuẹn, lele ya khian. Isẹ, baba. Ma rẹn. Isẹ, baba. Kọ mẹ. Kọ, baba. Ẹgia fian, fian ya lori. Wa, ẹgia wa muẹn. Iyo, baba. Mẹ vbe de o. Emwa ọghọghọ wa rhọkpa ma ghi zẹdẹ gba ru. Ovbi ọdọ vbe yi igbinna gha ta ye owa o. Ughunzẹ kpọmọ mwẹ. Ọ kana khian ta. da imẹ wẹẹ, I ma vbe ọmwa ni khin. Alele, ọmọ mwẹ, kẹ gha ro oko. A te te vbe diọn mwẹ wẹẹ. Agbọn zagbọn ẹtin, evba ya wo rọnmwẹ khọ o, vbene agbọn na rre. Ọba ọmọ mwẹ ni. Vbọ ye? Ọ ye sẹ. Kọ, wa vbe gbẹn na, ne I ghe ne u vbe gbẹn. Ghe, I gbẹn fo nẹ sin. Wa vbe gbẹn nẹ, abadabidi ne u vbe gbẹn nẹ na, wa gbẹn nẹ tie na ne uwẹ gbẹn na, ọ na gia tie tie ẹre. Ne okaro, ikpigho, ne ogieva, osorue, ne ogia, ebẹwẹ, ne ogienẹ, ikpẹkpẹyẹ, elikhuikhu, ne ogisẹn, ebakhuẹ, ne ogiẹhan, ẹzẹ. Iyo. Ne ogiẹhan. Ena mẹ ma wẹ ya. What are you saying? Ebẹwẹ, ena mẹ teach vbe na. Ena mẹ ma wẹ ya. Eni ẹ ma mwẹ vbe odọ nọ. De odọ nọ khin, where, de odọ nọ khin? Odọ, odọ. Odọ, de ke nọ khin? Odọ. Odọ. Ẹhẹn, righe, ifa wẹ ma bọ mwẹ. Ẹ bi ke ta. Wọ ma ẹkan. Wọ ma ẹkan. Vbene ọ ye na, u te do mu emwa ni ibiẹka ni kẹ rhie ye obọ ya miẹn emwi biẹ, because ne u do mu school na rhie ye obọ, odọ, eni mẹ teach vbe na ughan ni, ne u do ma mwẹ ughan. Ebẹwẹwẹ, mẹ teach ebẹwẹwẹ vbe na. Is that how you behave? No, get out of my office. Stupid idiot. Do a gbẹn na gbadabidi ni teach ughan vbe na, do a do a miẹn orhu igho, nonsense. Ya miẹn ra, do a ivo, e school na gua. Hey. Hey. Ọna ma, ọ ma pure. Ẹ bi kita. Can see. Otu ni lele unu agbọn rhọkpa ma sẹ ẹdẹ yi, ovbi mwẹ. Epa dọmọ, a i ke dẹgbe miẹn amẹ na dẹgbe suẹn, ẹmwẹ vbe ẹghẹ Alele do zẹgẹ tama wẹ. Emwi ma, Alele, emwi ma re ughan, emwi ne ọ do agbẹnẹ ye slate ughan. Ọ ya draw rue, ọ draw emwi ya fẹfẹ na i miẹn vbe ẹzẹ, ikpẹkpẹyẹ, elikhukhun, orọnmwẹ, chalk, orhue, ọ wa gbẹnnẹ hia, ọ gbẹnnẹ ye slate na, ọ na mẹ ma wẹ ẹre. I na wẹ rhunmwuda ọnii, ne ọ do mu ibiẹka ni kẹ rria, I na wẹ I do ka khama ruẹ nẹ wẹ, ghe ne ọ je vbe school o, I wẹ I do khama ruẹ sa dọmọ. Ẹn? Vbene sa. Ọ ma mwẹ emwi. Dọmọ. Wẹ wẹ ọmọ na, ne I ya rhie ẹre ye evba dee, wẹ a gbẹn e, ọ na ye vbe gie owa. Ẹ rẹn. Ugbẹn vbe a vbe miẹn nian wẹ ọ sẹtin draw ẹkpẹkpẹyẹ, ukperhan, obele, okọ. Ọnii nọ wẹ ọ rẹn emwi ne uwẹ ma re nẹ nian, oghọghọ ni khin. Sokpan ọkpa nọ, ẹ ọnii mẹ ma re, na na miẹn ghe emwi hia ne ọ fẹfẹ ne ọ rre ẹzẹ, ọ i do gha gbẹnnẹ ye slate ọghẹ. Emwi ne imẹ ma re, ọ ma lughan ni ne ima ivbi school ni kẹ, evba na imẹ ọghe na do lughan, ọ do gha dẹ emwi hia fẹfẹ na i wa miẹn vbe ẹzẹ, ọ gbẹnnẹ ye slate ọghẹ. Ewe I do khama, de erriọ nọ, a i ke do miẹn ọmọ ibiẹka ni ni kẹ rria ye ọmwa obọ. Ima i ho ni dẹgbe miẹn vbe school ni, e do wẹ ne I khama ruẹ sa, dọmọ, e do tama ruẹ dọmọ evba. Ne ghẹ i rre. Ne ghẹ i rre o. Ne ghẹ i rre. Ẹo, u miẹn agbọn uwa. Wa te wọ khian ye. Uwẹ te wọ khian ye. Wa te wọ khian ye. Miẹn agbọn. Miẹn agbọn uwa. Miẹn agbọn. Ẹ, ma ba gha agbọn. Ovbi uwẹ, a gun ẹkan na, ẹ rọ vbe. A ma ghe kuẹ nẹ vbe school. Ovbi uwẹ, a kha na sa kpo. Ẹ wẹ nọ. Uda wa khin, uda nọ gba bẹ. Uda nọ rre owa na. Vbe uwẹ sẹtin mu agbọn owẹ rhia vberriọ guẹzẹguẹzẹ. Mẹ wẹ guguan. Wẹ uda nọ. A de mọ bude. A bolo ya e. Wẹ. Wa khian ru. Uda nọ gba. Wa khian ru. Uda. Wa khian ru. Ẹ u gbe mwẹ, u khian gbe sẹ. U ka gbe mwẹ de yi. U gbe mwẹ, wa gbe sẹ, gbe mwẹ vbe wo yọ nẹ. Wa wọ rhia vbe agbọn. Kpakpata u gbe mwẹ. Ya zẹ biẹ vbe wan. Wa wọ rhia vbe agbọn. Dọdọ amwẹ gha ku, ebe yi nọ wo mwẹ. Ọmọ na vbe ye ne ọ gue ya sẹ school. Alele. Sister. Uwẹ a ru nẹ? Eh? Wa ke tian wa dee. Enu mop. A tie ẹbọ yi ne ọ ma mop, ọ wẹ wa ye na. Ẹ o, sister, ne ọ ma na ka sẹ, ne ọ ma na tẹghẹ sẹ. De ne ọ ma ka, e mop na hin na. Ah, Alele, anything ya kie wọ hu. E da uwa u muku muku. Eh? Ele ya mop otọ Alele. Ya gie wọ hu ọ nuan wẹ, vbọ siẹ? Sister, eh? E wu na. Uwu ni gia bi yua wa. Wa gualọ ọnọ na ne ọ ma ma nẹ. Eh? Ere ya kpotọ vbe uwa. Eh? I gie wọ hu a zuọ vba. U mwẹ mwẹ a? Ya gie wọ hu a zuọ. U try mwẹ, wa gualọ ọnọ na yi. Wọ ni su wọ wẹ kẹn. Wa gbe o agbọn. Dan wẹ ya gia mẹ. Ishi, lele. Mẹ wẹ ya gia. Wẹ vbe ghe ovbi ọkhan kherhe o. Diguẹ vba ẹgiẹgiẹ, ẹgiẹgiẹ diguẹ vba. Alele diguẹ vba. Diguẹ vba. Wa zua vbe agbọn. Nọ gọ ma ye. Wẹ vbe ghe ovbi ọkhan kherhe ne ọ ma ma na. A wẹ na vbe didi iyobọ ne uwa ru katikati. Ọni vbọ sunu? U vbe a gbọn, u vbe a ru katikati. A mu rhie mi o. Vbọ sunu? Ọni ne u vbe a de sin, e ya gie ọmwa ne ọ bọ pe ya. Ọ ma sẹ yọ, ota na ba vbe do miẹn kue vbe iran wẹ. Ọni wa ke dian wa de, ma bẹghe ọ keghi ma mu. Eh? A tie ẹbọ ne ọ ma kpotọ, ọ wa ma si rẹn egbe, ẹ ọ ru. I na vbe a gu ẹre gu iran, u ma wẹ ẹse ne ọ miẹn ke na repeat ẹre, vbe a miẹn ne ọ ya ya ogia mwẹ. Alele ne wa ya ogia mwẹ kun do si ikpia, wa si wẹ I wa ẹre khin. Anytime ne wa ya gie ọmwa ni, erriọ wa ya ru. Mẹ Alele wa ya ogia si wẹ I egbe ma họ ẹgba khin. Are we mates? Honey, honey, sir. Are we mates? Ovbi ọkhan na ne uwa miẹn na, ẹ respect ọkpa vbe eva. Ẹguẹ, a ma koko, a nọ ẹn. A ma khọ ọmọ na koko vbe owa at all. Ọghọ ni vbọ, ọghọ ni vbọ. Iran mu ne ọtẹn mwẹ koko. Ọtẹn mwẹ ti koko, koko ọmọ mu rhia vberriọ ni. Ọni mẹ mẹ ni mẹ ghi ta na. A mu rhie mi o. Ọghọ ni ya ka gbe tu mu misunderstand ẹre. Ẹ rriọ ni. Wa wọ stubborn, yẹ ti wẹ, mẹ vbe miẹn odẹ vberriọ ni, chabọ. Ọ ghi wẹ wi, ẹ mọ yin mwẹ. Ẹ ọmọ ne ọtẹn mwẹ koko. Ọtẹn mwẹ ti koko ọmọ ne ọ rhia vberriọ ni. That is, I wa frame ẹ mu. I ma wu frame ẹ, mẹ ta mu wẹ. My love, I ma like ne ọ wa punish ọmọ vbene ọ diguẹ. Ọmọ gha ru emwi, u guẹ gui. Ẹ ne u mu ẹn diguẹ, I ma like ẹ vberriọ ni. Te uwẹ ghi support Alele na. Uwẹ ghi rhie ẹtin nẹ na wẹ next time ya gie ọhun. Very soon soon a gbe mwẹ na. Amore. Abi? Amore. Ọmọ na very soon soon a gbe mwẹ. Since, oghe mẹ ghi ta na I ba oghe. Mẹ Alele wa ya ogia vbe na miẹn ghe, e ye egbe ma wẹ gba khin. Iye mẹ ne ta. Ọni sẹ. Ọni sẹ, ọmọ gha ru emwi, I ma like ne ọ ma punish ọmọ. I ma like ẹ, ka khama wa switch wọn ẹ. I ma like ẹ, ọ gha ru mu guẹ gui. Ẹ ne u mu ẹn diguẹ. Wẹ mẹ ne check that busy ye vbe odọ nia. Ọ wa ti check no, no, ẹ wẹ go Africa, ẹ ọkpa ni. Africa ma ye na. Treat him as a, we are from there. I don't know European. This child abuse. I want to know European. Ọni Africa ma ye na. I behave as an Africa. Honey, either Africa or Europe, this is child abuse. I punish ọmọ, honey, of which you know, I wait when I'm done in eh. So, honey, say my love. Capisci? Do you understand? So, I did it back, babe. What's it, brother? Back, babe. Eh? Yeah, women know, honey, well, our, okay, women know. Eh, they are only let. Jala over. Gẹi, u rre lucky wẹ ọtuẹn do kha wẹ mwa. Ẹdẹ ọvbehe, u dẹ gbe dan wẹn, wọn ghe vbene a ya ho nuẹn. Wa rhie ọkhọe vbe agbọn ne ọ ma nọ je. A khian odọ. Next time try, ya tama avbe ọmwa ni khin. Wa ho wa, ovbi uwu dan. Alele, ẹsẹ mwẹ gha ọmọ mwẹ, enọgbọmwa kan fẹghe odi wegbe nọ. Akpia gha do toto, eta kpokpọ ọvbokhan fi otọ ne ọ viọ ma. Osa rere burre, uwu rere rẹ wẹ ne khuite gue bi o, wẹ ne ọ soro akpan igho. Oh my God. Ọna i ghi zẹdẹ a osẹn ni kpivi ya lẹ vbe iro kevbe kọnkọnkọ. Ne ọ na ya sẹ na dako vbe ne agbọn na rre o kevbe na sẹtin. Ọni, ọkpẹn ni ke tẹ mu yo ha. U ma ru nẹ mẹ kpọ, u ma take care. Now let me talk sense into your head. Ẹvbo ọvbokhan na ghẹ vbe a tie Alele ovbi ọtuẹn, I ke report ma wẹ. U ma ho ne u miẹn mwẹ obọ. Ya wa tẹ mama, u vbe zẹ yọ, wa si gue maybe wẹ, ẹ, ọ ma gu guan. Eh? Egba nene wọ mwẹ nẹ vbe owa na, egba nene wọ mwẹ. Ya wa zẹ evbare nẹ. Ọ wẹ ọ ma sẹ ne I do zẹ evbare. Evbare ne iran wa mu nẹ, ọ ye gegege. Eh? I ma nu iran ne ọ gba rriọe. Ha ye fi wẹ ne u na kẹ wẹ bore ghẹ, te ima fili igho kua. Te ima fili igho kua, ẹghẹ sẹ sẹ ke ne ọ ye na. Ha? Ọ too much gbe, I ma like ẹre. Amorele, te uwẹ do gbe ori ma mẹ a, a te do, u do tale mẹ, Alele ma mẹ. Ọni do report Alele ma wẹ. Ọ too much gbe nẹ. Eh? Amorele, calm down. Why calm down, eh? Every time, you tell me. Ọga, ẹ gba ẹ nọ, gie rhie evbare, gie. Allow her to eat. Okay. Ọni vbe sẹ na vbe gu iye a. It's a promise. Wẹ iran ye ohanmwẹ, iran ti ye ohanmwẹ gbe. Iran vbe odọ rẹ, khama ẹre wẹ ti ye ohanmwẹ gbe ovbi ẹre. U gie rhie evbare, evbare nọ. Ah ah. U mwẹ tama, ọ ghe evbare ni, I wa ba rhie ẹre ke odaro. Evbare mobọ the issue, I rhie evbare ni. The issue is this. I don't know the kind of human being she is. Are you for real? If she's a human being o, de ọmwa na gbọnrẹn owa na o, a spirit no, I don't know. Alele a wa mudia emwa na baba na, before you know what is going on, ọ rre obọ vbe odọ nẹ. Wa khuia tie sẹ, in fact, doing so, I ma understand. Eh? Egbe guọ mwẹ nọ, kpe ne I ke complain ovbi ọkhan na ma wẹ. So, la wo wo, think about this issue. U gualọ vbene uwa wẹ, ẹgui o, abi eri uwa ya yin vbe side uwa. Woman, watch your tongue. I'm tired. Gha report ọmwa, you report somebody, then refer to family, okay? I won't take it from you. Ọni ẹgui, if I may say so. Amore. Odaro gun mwẹ gha imina. Ọni mẹ ma understand. The meaning nọ ni khin. Face to face, ẹ i tama wẹ na, ẹ i mina. Emwi ne ọ ru owa na, ọ too much gbe. Okhuo khin mọ te owa ya. Mọ bẹghe emwi ta. La ghogho, zio ye vbe ovbi ọtuẹn na gha lele. Lare, oh, Osanobua. I just pray one day. Ne u gha rre owa, do gu mwẹ na wẹ fasting and prayer ya ru. Ne u witness emwi ne I tama wẹ na. See things with your eyes, then you will believe me. Wa ya mwẹ yi, wa ha wa ohan mwẹ na, ọ ma tọ ghe. Wọn, ẹ ne uwẹ ta na, wa nọ mwẹ, di mina nọ, i mina. Ọ i sunu vbe odaro ẹre nẹ. Uwẹ erriọ ọvbokhan mwẹ gele ta vbe ẹdẹrriọ. I just pray ne ọ sunu rre. I ma yayi. I ma yayi. Ọvbokhan na wẹ emwi dan. Ugbẹ, ẹni do a complain. Ovbi ọtẹn mwẹ, awa. Ọ ma gha he tọn, ọ ma he tọn. Ugbẹ wẹ gbe, ẹ na gba ta ira ta ta lọ na. I ma zọ ma ji. Ah, ah. Ọni de ne uwẹ ta lọ yi. I just pray vbe emwi ta ban, ne u notice ẹwẹn, ẹwẹn. Mẹ wọn ni o, mi kọ hẹ mẹ. Ọvbokhan wẹ emwi dan, u ya sa bolo ọni sa na do a ta lọ yi na. Ọ ma ti that day na. Do a ta lọ yi na. Iye emwi ne u gha re, until one day you see with your two naked eyes. Then, mo notice ẹ yan egbe. Ah, u ta lọ gbe. Ayọn, ọ bẹ mi kọ họn, ẹ i wọn na. No, ẹ wẹrẹ. Ọvbokhan wẹ emwi u ya sa fiẹ, u ya sa gbe ọni sa na do a ta lọ na. Ah. Ọ kpighi ibo zẹ khẹ ne uwa. A gha i te mwẹ nẹ, ye ikpale evba ni wa ya fi ẹwu rriẹ. Wa ya fi ẹwu rriẹ. Rhunmwuda wẹ wa mu mwẹ. Anọ, okay, ẹhẹn, ẹhẹn, tẹ. I wa te wẹ ọkpa ru dan uwu emwi na ya fẹfẹ. Wẹ vbe udu ne ọ gbe, wẹ ọkpa ọ mwẹ ẹtin dan ni. Okay, ọ ma muẹn, orhirhi ma gbe kuọ wẹ, ẹmwẹ ne imẹ tama uwa ya. Wẹ ọkpa na ya zẹ udan na fi ẹwu rriẹ. Ẹ wẹ ọkpa, ivie vbe deba, ivie wẹ ma deba. Ẹ o, ẹmwẹ ne uwẹ a miẹn owẹ ne ọ rrọọ, ẹmwẹ ne a miẹn ẹkue, esiko kue zẹ wẹ ne ọ rrọọ wa khin. Ẹ, okay, wẹ zẹdẹ mu imẹ yeye. Okay, ẹgun mwẹ bu wẹ gha dee, ẹgun mwẹ bu wẹ gha dee evba, I gha gbe ẹgbe okay, wa na do mu okay. Ibu wa gha dee evba ni, ugbẹn da ni a gu uwa. Yo bu uwa gha dee, wa gha gu mwẹ yo bu uwa gha dee evba ni, egbe uwa rrọọ yeye. Mẹ ghe wa to emwi nẹ, a gha ikpa nẹ vbe emwa na, wa i la ye kevbe wa ya fi ẹwu rriẹ nọ, rhunmwuda wẹ emwi ne imẹ ta ọre, ẹmwẹ ne a lele ta ọre, ẹdẹ ne a miẹn yẹn ye uwa ro. Ẹdẹ ne a tama uwa wẹ, mẹ ọre lele unu agbọn. Ẹdẹrriọ, uwa khian rẹn. Wa i ru emwi ne emwi nẹ, u si egbe urua. Ẹ o, I ma kpa ima eva, erha uwa. Okpẹn ne ọ rrọọ, okpẹn ni ke ye obọ si kha ni. Cookie. Ẹ o, Ivie. Mẹ wa mwẹ wu, it's no poison that we wa vbe khin, it's no poison we wa vbe khin. Erriọ wu ki wa ka rhan dẹdẹ mwẹ te. Ghe, ẹdẹ ne uwa dẹgbe danmwẹ emwi na, u na gu mwẹ bọ vbe egbe bu uwẹ a dee, ya kpo egbe, ya kpo egbe, oki sokpan ma ye ukọkọ nọ na mẹ ju ọnu. Ivie, mẹ wa vbe wẹ ekhọe wẹ vbe ma kaka. I wa vbe wẹ ekhọe wẹ ye ke iran na rhie, iran na rhie viẹ. Wẹ, Ivie, I ka ye obọ zẹ kha nuẹn, Ivie, Ivie, Ivie. Ye, wa ya fẹfẹfẹfẹ, wa ma na miẹn wa ẹdun ne uwa. Wa ma na miẹn wa ẹdun ne uwa. Uni agbata. I gha lọghọ uwa gbe. Ọni, enu wa ke wa guan vbe iyeke ẹse na. Ọ ma rẹn de ma mudia evba. Wa wẹ, a wa ni khin, ọ yan wẹ irẹn zẹlẹ. Ọ kẹkẹ ne ọ fi ẹre, ya ye obọ ka. Wa da mwẹ ghe, a i vbe tọ ghẹ na nẹ. Wa ya fi werriẹ. Ye emwi ya fi ẹre bu ẹre. Ah, ah. Ọ vbe lọghọ na fi ẹre. I gha ghi gbelu uwa ya fẹ, gbelu uwa ya fẹ fo. Alele. Wa rẹn mwẹ. Ọni, ọni ya fi ẹre, ọ ni. You go and tap now. Ya tap here now. Ne I ya ye obọ ka. Wa vbe fi werriẹ. A do wa re ne ọ wan vbe emwa o. Te imọ re ne ọ wan o. A miẹn. A miẹn. Wa vbe fi werriẹ. Wa vbe fi werriẹ. Ma vbe uwa nu. Eni a ru uwa re. Uwa, iran dia, iran rrie. Alele. Alele, vbọ sunu? Alele, vbọ sunu da wẹ? Kọ sister, kọ brother. Iye. Alele, vbọ sunu? Wẹ ghi mwẹ a? Ẹ o, I mwẹ mwẹ, ma vbe sẹ mwẹ nọ, I ma kọ. Iye, a vbe sẹ wẹ? Iran vbo nian? Ọ ma deghẹ iran baba. Ọni ovbi ọtuẹn vbe emwi. Iran gha rre emwa na, iran gha. Mẹ ma be iran wọ kpẹrẹ emwa na si. Ẹ ti wẹ possess na, Alele. Ẹ ti wẹ possess na, Alele. Ẹ? I possess. Alele. Ukhunmwu egbe ma rran wẹ. Egbe rran mwẹ o. Wẹ sure? Wẹ, unu wẹ gba talọ vbe evba ni sin. Ẹ? Avbe sẹ nọ, iran do tuọ mwẹ, erriọ iran zẹdẹ do tuọ mwẹ ọgbẹn so. Ẹmwata, you don't mean it. Ọni itẹ, itẹ, right from day one, u ya rhie ovbi ọkhan na rre. E spirit ọghẹ vbe ọghomwẹ ma ta le one day. Ekherhe na khin na, wẹ ne ọ wu rre owa. Ẹdẹ ọkpa na wa tie Alele ọre kọn na mwa. E window mẹ ke set, before you know what is going on, ọkpa ne ọ rre obọ odọ nẹ. You don't mean it. Egbe ne Alele ghi vbo, gbẹsọ i wa viọ ọnọ fua ladian, ekpaka i wa mu imẹ. Sister, ẹmwẹ ne u ru yi ni, ẹmwẹ ne u ru yi. Gu nuẹn, gu nuẹn. Ẹ o, ẹ o, ẹ o. Erha iran ye vbe Africa. Erha iran ye vbe Africa. Deghẹ imẹ erha iran ye vbe Africa. Erha ogomata kẹ wẹ bu a die nian. What's this? Alele wẹ mwẹ mwẹ a? What's this? Mama mia, Afrodoma. Erha iran ye vbe edian. Ọ ma vbe àwọn rọgua, ẹ vbe mwẹ peace. Ọni, ẹrẹ na say, I know what I will do. Alele, Alele wẹ, wẹ. U na miẹn mwẹ, u na tin. Ọni, Ide, I gha rre, I know what to do. Wọn, so ẹrẹ na say gbe, ọ na miẹn, ọ na kiza, wẹ ne ọ wa kiza wa. U na gha zẹ ogbe a ya gbuẹ. Wọn, Ọni Ide. Wẹ go daji. Wẹ go daji. Thank God, ẹ mọ tuẹn. E brother wẹ wẹ irẹn kene ọre ne wa do finish ẹ. Sister, I no wan talk, I no. I ma understand. Vbene uwa kere sẹ na, emwa do a tu wẹ nẹ. Ukpa wẹ ye uwa tota, uwa ta lo, uwa vbe sẹ wẹ do tuẹ wẹ. Mẹ ma bẹghe ọmwa rhọkpa. Eh? Unu gba wẹ ya dede wẹ do vba vbe imẹ ọkpa ta lọ. Alele. Sister, la. Wa wẹ wa mu mwẹ vbe ẹdẹ nẹ na. Wẹ ma vbe wẹ vbe problem. Ọtuẹn, ọ gha rre ban wẹ, wẹ ọ ta ẹwu irẹn dẹ. Ọ wẹ vbene ọ ya settle wẹ. As for me, ma vbe wẹ ti la owa na. Ma vbe wẹ ti a ru owa na because imẹ ne uhian ya turn to owa nu do gbe mu ayọ vbe ohan. Wẹ ne I tama wẹ na, I tama wẹ nẹ, better remain here. Tota otọ wa vbe ne uwa nian, ke uwẹ kene na ọ sẹ wẹ wa continue that meeting. In fact, iran wẹ ne iran la rre otọ wa vbe ne uwa na duẹ, wa wa continue. Ọ ghi mẹ, ẹ lele mwẹ la owa na. Ẹ lele mwẹ la owa na. Jesus. Eh, Alele rhie wẹ ye a? No. Sister, la ọ, mẹ sẹ vberriọ ni, la sister. Eh, areva, areva, tie ọtẹn mwẹ. I vbe ru na nẹ, ọ ma vbe a ku kẹkan. I vbe ru na. I gbe te a ku o. I vbe ru na nẹ, I vbe ru na, I vbe ru na. Iran wa wu mwẹ. Papa. Uvẹ gha gualọ idako, te mudia ne erha wẹ iyare. Atẹtẹ ghi yi igho, ovbi odọ gha yi ikpi na ghe tọ ye owa. A i ru ye emwi ne a miẹn vbe agbọn, irhu ne erha gie o ghẹ ghi lọghọ mwẹ. Ukpẹ ọkhọkhọ ma ghi kpovbi ẹre, a gbe ya gha nọ ọmọ o, wẹ ghi zin gba agbọn. Bẹni vbe ọ khin, vbe ọ sunu? Ugbe wa wo. Epa, I khama wẹ gualọ ọguọmwadia dia. I ma mu uhunmwu dan na gu, ne u rhie igba gu mwẹ, ne u rhie ọgba je na gu mwẹ, uhunmwu dan na. This kind of nonsense, I don't understand this kind of nonsense. I khama wẹ gualọ ọguọmwadia, gua sister ọvbokhan mwẹ. Wẹ ya rhie uhunmwu dan na gu mwẹ, ugbe wa gbọ. Wẹ mẹ ghe ẹyẹn uhunmwu wẹ mu gie ọmwa vbe owa. Ẹyẹn uhunmwu wẹ wa mu gie ima vbe owa. Ah? Epa, sọ sia wẹ, ọ wa sọ ni ya o. Epa, sọ ni ya o. Wẹ ma mọ ne uwẹ biẹ. Wẹ mẹ ghe gbe ma. Wẹ ma mọ ne uwẹ biẹ. Imagine. Ọna kọ ọmwa nọkpọ. Ẹyẹn uhunmwu na khin nian. Wẹ mẹ egbe ma rran, she's sick. Ọna kọ ọmwa nọkpọ. Epa ne ọ wọta, egbe ma rran. Epa, epa, wa sẹ odọ obọ. What nonsense? Ọna kọ nonsense yi. Epa, ọni jakpa. Na wo wo ya gba wo, ya gba wo. A fi ojú ma. Eh? Nonsense. Iye nọ gbe iwẹn sẹ vbe ne agbọn na rre owa ma ghe mwẹ. Ovẹn gha gualọ ida. Ẹ ya gba oghogho ẹ. Alele, ẹsẹ vbe ghan ọmọ mwẹ, enọgbọmwa kan fẹghe odiwe. Nonsense. Akpia gha to, to, to. Iran ka khama mwẹ wẹ, ebẹn na rhirhi ma gba ẹvbo ebo ne ọ gha ye odẹ ọghe ọse mu, ọse ebe. Wẹ vbe rinmwẹ. Ẹ gie. Ma, gberra la wa. Wa. Okhuo ọ zẹ ebẹn na. Okhuo ọ mu ẹfi na. Ẹo, vbe nene urhu a i vbe fẹ. Ọ ghi yi mẹ ma vbe. Agbọn ne u gie mwẹ, agbọn ne u gie mwẹ. Okhuo na vbe tuorre na vbe a yo ni kpe ima o. Ọ ti mẹ ne gre ebe ni. Ni kpibi ya lẹvbi o, kevbe kọnkọnkọ. Nọ na ya sẹ na dako, vbe ne agbọn na rre o, kevbe na sẹfi. Ọna nọ ya da mwẹ o. Well, we just thank God. Akọ. No, Daddy. No, Daddy. Alele, you impress me so much today. I'm excited. In fact, you have a good voice. You sound very well today. Wẹ sẹ, sir. I was excited. Keep ẹ o, ọ ma gbe. You see, vbene uwẹ wa si wan vbe na, u ma miẹn vbe ya na wa ko, a na wa gbe. Even I myself, imẹ ghi te fi e suit kua sẹ. Ah, it's a very good thing. Wẹ sẹ, sir. So, I bẹghe nẹ wẹ ẹdẹ harvest. Wan harvest ma sotọ nẹ. Yes, sir. Ọ sotọ nẹ, wẹ khian lead the chorus. Ah. You will do that. Wẹ sẹ, sir. Now, I've seen you have a good voice. Why? I hope you are happy for hearing that. Yes, sir. That's good, that's good, that's good. The Lord is your strength. Yes, sir. So that u ka bọ do ye ehu wẹ ni ka bọ si wan. Ma, Wẹ sẹ, sir. Come. Wẹ, I mobọ miẹn wẹ with white garment, wa die church na. Wẹ miẹn your auntie rẹ Sister Success, kẹkẹ ivbi ẹre, they always put on white garment. Ẹdẹ harvest na, wa try ne u sẹ ọkpa, wẹ, so that ne u make na lead the chorister that day. Come. Ah, wo, ẹmwẹ ne imẹ tama uwẹ na, ọ ye ohu mu wẹ. Ẹ o, sir. Ah, what's up? Pastor. Eh? Imẹ wo ne I khian ya de white garment. Your auntie, Sister Success, ọ evba na. Ọ sẹ nuẹn na. It's her responsibility. Ọ sẹ nuẹn. Sister, try ne u sẹ ọkpa na on that very day. No make na wa handle mic vbe ẹdẹ. Ah, Daddy, yeah. Afianma rre evba. Yeah. Orinmwẹ nọ nian. I love that. I gha sẹ nẹ, ọ sẹ nẹ, sẹ nẹ. Orinmwẹ nọ. Te te uwa gba okhuo na na, ọ jẹ mwẹ egbe ne ọ miẹn vbe ọ gie unu na. A wẹ rhie ekhọe ẹre. We have invited so many guests and many people here dey that day to come and see us. We are making that scene already. All my invitees here know me well. We are the, I call it star when Osanobua, he will take you far. One, come. The Lord bless you all in Jesus' name. Amen. Come. God, Daddy. It is well with you. Amen. You can go. God, Daddy. Come. Yes, sir. Wa come. Ọmọ mwẹ, good boys, yeah. Ọmọ baba dọlagbọn yi nọ tia zẹ vbe oso ya dọlagbọn yi. Nọ mwẹ khẹsi wẹ ya gbe Osa dọlagbọn o. A ghi miẹn nẹ miẹn, ne ọkpọmwa ke na kpete ya gha yo. Eo, mudia o, lare. Wẹ vbe rre church na. Ẹnẹ de gbogbo imẹ rre, wẹ do si mwẹ that verse. Ọ ko mẹ lele. Uwẹ wa titi na. U titi. U wa. Wẹ ba rre church na. Imẹ rre na. A do miẹn ghe wẹ, a ghi do rre ladian. Ne ọ do si mwẹ that verse. Wẹ ghọghọ. Wẹ wi. Wẹ do ya si mwẹ. Ya bẹghe ọ na si mwẹ ni. Iye, iye, ya bẹghe ọ na si mwẹ na lele. Ya bẹghe, ya bẹghe, ibi bẹghe ba, u mẹ ti, u ti tu mẹ voice na. Ọkọ mẹ, ọkọ mẹ, ya si mwẹ church. Ibi mẹ rre va ya mọ wu. Vbene a miẹn, mẹ gha bẹghe ke mẹ na miẹn igho, ne uwẹ ya sẹ garment, ne ọ ya tie emwa ni. Mẹ gu wẹ, ọ zuọ, wẹ ne ọ lọ ma rre, wa nẹ, ọ da si wan, ma, a lele, wa nẹ, a si wan o, u titi. Hio, Osanobua, ughan wa vbe na khin vbe ọghọ na okhuo. Ne I wẹ emwa na vbe ma sẹ eke ne I ke kpa. Wa na wa miẹn wẹ ẹdagbọn mwẹ ya usẹ mẹ wa rre do ya ẹsẹ vbe agbọn ni rre na. Mẹ ti do nọ na. Ọ bu yi gha bi tohan, do gha agbọn ne u gie mwẹ re, agbọn ne u gie mwẹ re, ọlọghọ rre mwẹ. Ọna i ghi zẹdẹ a osẹn ni gbibi a lẹ ni o. Alele. Alele vbo yi? Mummy. Ẹ, ọrẹ wa. Come. Miẹn nẹ nian, I mu egbe ne I ya do sẹ church. Wẹ a ru nẹ nian, mu erha ọba ne u ye ẹzẹ, sa amẹ ye owa na ya, ne ọ rre ẹzẹ kẹ ni ya, u sa amẹ yọ. Avbe erha ọba na ya ne ọ rre ẹzẹ kẹ, ke ne ọ rre owa, karekate ne ọ rre owa imi, gie ya vu. Wa vbe khuọ nini, u vbe yo erha, ukoni na ya erha na, u gie wa bu cos. I ya khuẹ, wẹ ghi ma ye ohigayi. Gie na wa bun, ma ye ohigayi. Dọlọ owa na yi, a ke miẹn ghẹ mẹ ke church rre. Sa amẹ ye ne na ya vbe ya rre ọba. Dọlọ, do evba, mẹ mu egbe nẹ. Mummy, ọ i vbe tu wẹ mianmian. Ẹ na, harvest. Wẹ wẹ pastor wẹ mẹ khian si wan vbe na. Ọ kẹkẹ ne I wa rre evba. Ẹ na, harvest. Wẹ ka wẹ emwi ne wẹ u ka ru ne vbe owa. Ọ ghi mẹ, ọ sẹ ẹre. Mummy, ya ke church rre, ya wẹ emwi ya ke, ne u rhirhi ya wẹ. U wẹ ghi mu ẹmwẹ yi mu na lele. Ẹ o je, mu ẹmwẹ yo nu. Wẹ ni tama wẹ na. Mummy, levba sẹ evba. Ẹ na vbe dekẹn, wẹ ghẹ chugbo vbe dekẹn. Oko alele wa vbe suẹn. Oko, a te vbe tie wẹ gbe okpia na. A te vbe tie wẹ gbe nian. Ikpa te vbe yi wẹ o. I gie wẹ uhunmwu, wa mu ẹmwẹ yọ mwẹ obọ. Oko madam, ọ vbe suẹn amiẹn uwa, ẹ i ye eke ne ọ ke kpa. Rhunmwuda ne ọ ma ma zẹ. Ọ sun wẹ ẹdẹ ne ẹvbo rhọkpa rre owa. Ẹko ẹdẹ ọnii ọkpa. Ivbi ne I wa tama ruẹ, u ke wa kpa. Emwi na ya ukpukpu lẹ, u dọlọ na ya yi. A na miẹn gu ma wẹ ne uwẹ ne u, I na sẹ owa ma wẹ, uwẹ emwi ne I ye, uwẹ emwi ghẹ uwẹ, ẹ i khin, ẹ i kpokpa yan mwẹ. Ẹ gu mwẹ miẹn wẹ vbe church evba, u na la evba. I na miẹn wẹ vbe church ni, ena a ya ni, emwi a miẹn, oko mwẹ, ẹ, ọ zẹghe obọ ẹvbo, ne zẹghe obọ ẹvbo, ma, wọ si wan sẹ, u si wan vbe ẹguae, ọ nẹ, gu mwẹ miẹn wẹ vbe church. Wa ghe emwi dan te ọ ye dan khian. Amẹ ne ọ rrọọ wẹ ne a gha gbe vbe okhogbo. Adeghẹ wẹ ma gbe mwẹ gha re sẹtin o. A khian gha ma khian gha rri gha za gia za. Na tẹtẹ ghẹ wi yi igho. Na gba ghẹ limo a wi. Aghodin ghi wi yo kuerre. Agbọn zagbọn ẹtin, evba ya wo rọnmwẹ khọ o, vbene agbọn na rre. De te ya khian ose, agbiagha ne ọmọ wẹ ghi zin egbe o. Ovẹn gha gualọ idagbo, de mudia ne erha wi ya rre. Atẹtẹ ghi yi igho, ovbi odọ gha yi igbinna ghe tọ ye owa. A i wu ye emwi ne a miẹn vbe agbọn, irhiu ne erha gie o ghẹ ghi lọghọ mwẹ. Ukpiyọ ọkhọkhọ ma ghi kpovbi ẹre, agbiagha ne ọmọ o wẹ ghi zin egbe agbọn. Uwa ghi ma zin egbe o. I gha zin egbe, I gha zin egbe o, iye. Uwa ghi ma zin egbe o. Aladuna na te khẹke na ya họmọ. Sokpan, agbọn zẹ agbọn ẹtin, agbọn fua agbọn ẹtin, agbọn ni wegbe o, iran ma kue yọ, I ma rẹn vbe ọ ya dee, ẹ i mwẹ ne ọ da sunu oghẹ yo. Aladuna yo, Aladuna. Aladuna, kelekele, Aladuna. Aladuna na te khẹke na ya họmọ. Sokpan, agbọn zẹ agbọn ẹtin, agbọn fua agbọn ẹtin, agbọn ni wegbe o, iran ma kue yọ, I ma rẹn vbe ọ ya dee, ẹ i mwẹ ne ọ da sunu oghẹ yo. Avbe odẹ mwẹ, avbe abodẹ mwẹ, ogiodẹ ne ẹgọ, wa ya bọ khian. Wa wẹ ẹse, vbene uwa ya sọnrẹn khian. I te hẹn wẹ na, ẹ i ẹghẹ ne ọ khẹke. Ẹ i te ima hẹn wẹ ẹdẹ nẹ na ma khẹke, iran ya la ẹdẹ na, wa rẹn vbene ivbi ya ye. Sokpan, wa ye gha sunu khian, rhunmwuda wẹ uhunmwu ne I ye gie, ẹ i rrie. Wa ghẹ gie lọghọ mwẹ, wa su mwẹ yo, ne uwa su mwẹ rre, ne I ye ya rre ya rre. Wa wẹ ẹse. Aladuna ye o, Aladuna. Aladuna kelekele, Aladuna. Aladuna na te khẹke na ya ọmọ. Sokpan, agbọn zẹ agbọn ẹtin, agbọn fua agbọn ẹtin, agbọn ni wegbe o. Very soon, my invited guests, iran wa dey chop. What is all this? Alele ma yere by this time, and I told this girl, tama ẹn ne ọ rre a dee, irẹn khian lead the chorister. And look at the whole chorister, they are waiting for her. Ne I na ya ne imẹ invite, they are all coming. They so so I call you. What will I do about this thing? Come, daddy. Come, daddy. Alele o. Mẹ ma mu wẹ te rọ vbe ọgha na, u da nọ. Oh my God, Jesu, why fuck up? Where is this girl? Again, now, boy. Ah, look at where the whole chorister. Eya ho ebe bani. Huh? Mẹ ma do yọ rre evba ye vbe ovbi na. Ovbi ọgha ni, mẹ ma emwi ne ọ wẹ. What are you telling me? Then you tama me na. Ọ ma de awẹ mwẹ, ẹ na harvest. Wa ma ẹ. Alele knew very well. And he tama Alele wẹ, ọ te so the, o day 8, he should be in the church. He tama ẹn ne ọ ghi rre a dee. Ọ ma ya. Nọ mẹ. Oh my God. Jesus. Look at the whole chorister. He had their, what can I do? Then he hear unana. Amen. Oh God. Oh God. Me and again. Oh my God. Me na when I. What can I do? Oh my God. Pastor, wẹ gbokhu o. Ovbi mwẹ rre evba, ovbi mwẹ rre evba, ovbi mwẹ a si wan ni. Wa tama mwẹ yi, mẹ ma bẹghe owẹ rre evba nia, ike ne emwa Alele a. Emwi ne ọ gia mwẹ need Alele, because uwẹ rhie rhie, ọghe uwẹ ọ ye vbe o, your daughter can perform the way ne Alele khian ya perform ẹ. Emwi mẹ wa kun fo nẹ. I wẹ Alele ọ khian lead the chorus because she has a sweet voice. Owẹ mwẹ voice ya. Ọma, vbe khọe. Oh my God. Owẹ mwẹ voice. I need Alele. I gualọ Alele. Wa gualọ Alele mẹ. That is a khọe. What can I do now? Huh? The choristers ya, ya khọe, u do a tama mwẹ, emwa na wo wẹ, owẹ a ti suẹ, owẹ ne ọ si wan ye wẹ, ọ wọn igho. Huh? When that girl sing for you, oh my God, Holy Ghost come down. What can I do? Imẹ ghẹ gualọ a. Huh? Te I gualọ. No, na do I fuck up, I fuck up na him. Many people are coming, ma wa de, imẹ wa mu egbe harvest na. Oh my God. Vbe a khian na re na? Vbe a khian na re na? Oh my God. Alele, ẹzẹ mwẹ ghan ọmọ mwẹ, enọgbọmwa kan fe ghe odi wegbe nọ. Agbiya gha do. Lahọ, egbe mwẹ ghẹ mu mwẹ. I ma lọ miẹn o. Lahọ wo. I te rẹn wẹ ẹna, ẹ otọ tua kọn. U gha wo wo, u kie mẹ ikperha. Lahọ. Idẹghẹ ne esun ke sẹ emwa. A ho sẹn ivin ya lẹre. Kevbe wẹ, emwi ọba a na miẹn ekhọkhọ vbe ada. Rhan obọ wa. Ẹgiọ a muẹn. Rhan obọ. Ọ gbe orhu egbibi. Emwi ya fẹ a gualọ orọnmwẹ uwu, osọ khian re. Wẹ sẹ. A khian. Wẹ sẹ. Mudia. Ẹ lọ dẹ ni. Okuo ọre odọ. Lobọ erha. Kevbe wẹ, ẹi erha ọ sẹ uwẹ sẹ ẹdẹ nẹ na. Wẹ sẹ. A khian, ijaro gha dee. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. A lele unu agbọn nọmọ nọmọ. Erha wẹ i ya ro gha yo, okpokpo ye ọghọghọ ma ghi gbe ọmọ. Evba ọghọghọ wa rhọkpa ma ghi zẹdẹ gba ru. Ovbi ọdọ vbe yi igbinna gha ta ye owa o. Ughun zẹ egbe ọmọ mwẹ, otọ miẹn ue nọ nẹ. Igho. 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 Alele, ẹzẹ mwẹ ghan ọmọ mwẹ, enọgbọmwa kan fe ghe odi wegbe nọ. Agbiya gha do toto, eta kpokpọ vbe okhan fi otọ nọ. Wakọ. Daddy. Mẹ ọ tama ọshare ne ọ khama uwa wa dia khẹ. Okay. Wakọ. Yes, Daddy. Yes, sir. Sister Alele. Sir. You did well today. Well, sir. In fact, wẹ ni a rhiẹnrhiẹn gbe. Well, sir, Daddy. Wẹ avbe ọse mwẹ ni rre my special guest. Iran ya jealous wẹ. Iran ya nọ mwẹ vbe ọ tama wẹ, the girl nọ ni khin. Imẹ i kue a mu uan nian do rhie wẹ kpa obọ mwẹ rre. For your song, ivun ẹghẹ ne u ya tuẹ, orhiọn ne ọ wan rẹn tuorre, everywhere shake. You are a good girl. You are a good girl. Go. The Lord is your strength. Amen. Go. Go. But emwi ọkpa ne u wa sian fi ima ye ọmwa egbe vbe na. Huh? Ọ ya wẹ late a die church vbe. U na wa keep me boring. Do a gualọ ya to get you. I na gha khe wẹ I was troubled. Imẹ i kue a si osi sef, emwi dan wẹ ya i khian ẹre. Ha? Sister Alele. Sir. What's here? Eh? Pastor. Eh? Ẹgui. Ẹgui di ma rherhe rre vbe ọghẹ na. Esther mwẹ mu mwẹ gie vbe oru. Ọ wẹ ne I gha rrie ẹzẹ, ne I bala amẹ evun owa ya fẹfẹfẹ. Ọ wẹ ne I gha rrie ua, ne I ya fi erhan. Ọ ghi vbe otọ ni fo nẹ, wẹ ne I jo erhan. Ọ na rhie owẹ mu, wẹ ne I kpolo lẹga owa ya fẹfẹfẹ. Ọsẹ ne ima na rherhe rre, Pastor, rhunmwuda emwi ne I gha ru ni, ọsẹ ne ima na rherhe rre, Ẹgui, Daddy. Ẹgui. My God. Sister Success. Mẹ ne mwẹ Alele vbe obọ ruẹ, uwẹ eke ne ẹdẹ na ya gbe sin, u ma miẹn, u ma eke ne ọ la. Ha? Wẹ ma ẹmwẹ ne ọ ta na, Sister Success. Pastor, ovbi ọmwa na, ọ nọ ya mwẹ yu. How na wa gu mwẹ wa trouble about this young girl? Pastor, ovbi ọmwa na, ọ da nọ. Ọ gha mu ba mwẹ. Ẹ ma ya wẹ khin dọ. Ah, e church u ye na. My God, e church u ye na. What are you doing? I mean, mẹ na mu ba ju bọ. Hey, honestly, uwa ya mu enu ma na. Sister Success. It's okay. It's okay. Honestly na, honestly. Oh, come here. Sister Success. My God. Then I win. Ọsọ mẹ dati. Uwẹ church u ye na. Ọ ba mọ jasi. Church u na tie ẹbọ na. May God forgive you. Why don't I? It's okay. Alele. Iwọ ma, it's okay. Oh, come here. Remember, you are in the house of God. Owo Osanobua ye na. Daddy, ọsọ nu mi vbe gbe. It's okay. It's okay. It's okay. It's okay. Eh? Oh, I don't like egbe vbe ne, I ma like. Ọ gha mu yan mi. Ọma, my joy wẹ at the end, ọ ye do see one. I was so happy. Ma, uwẹ na, ẹ na, that vest, ima da wa chu vbe vest na. Okay, na ghọghọ, a rrie owa God. Ima do rhie afiangbe. Ọ ma ke na ye ẹzọ hẹn dẹ, wa wa hẹ wẹ vberriọ. For the blessing of God to locate you all. In Jesus' name. Amen. Sister Alele. Sir. Ẹgẹdẹgbe repeat itself again. Ma, God is in control. The Lord is your strength. Amen. God bless you all. Come down. Welcome. Ọmọ bàbá ètò lápọ̀n yìí, nọ ti azẹ lọ so ya ètò lápọ̀n yìí. Nọ mẹ kẹ si wẹ ya gbo sa ètò lápọ̀n o. Ẹ ma ta ọmọ na ta. Eh? Wẹ, I mean, ọkpa ne Osanobua tie, Osanobua i must. It's okay. Ọmọ, we thank God wẹ the harvest was a successful. A khian wo bọbọ, wa khian rhie ukpọn, wa ya ọza gba, ọza mwẹ ọza, ọza igbegbe. Ya ghọ evba khara mẹ. Ghọ evba khara ọba na mẹ. Emwi hia fẹẹrẹ ne ọ rre odian mẹ hia do ga ẹre. Ya ghọ, a vbe rhie evbare. Odian mẹ mwẹ, odian mẹ, odian mẹ ne kalokalo. Ẹyẹn ne ẹzẹ vbe ehẹn ne ẹzẹ ya fẹẹrẹ ne ọ khọ, iran gbogba ga ẹre. Uwa khian sẹ otiẹ ziza, a khian kpe, a kpe ma a mu iku nẹ. Deghẹ ọ gha rre, a i gualọ ohẹn olokun ne ẹzọ ghe ba ẹdẹ ima, ọ bẹ ẹziza. Ẹziza khian deba olokun khẹ okuo na. Igie ohẹn, a khian ku iku ẹziza, a khian sẹ otiẹ ẹre, a rhẹrẹ ọe, ne u miẹn na tie owa. Wa ma ye iku tie ọmọ na, ni ghe dee, ema i gha so, ukusẹ gha so, ne ọ kpe ukusẹ kẹkẹ obọ eva lua. Alele ovbi mwẹ, rhunmwuda ruẹ, ẹ okpia na na rre. Ọ wẹ irẹn ru ẹmwẹ ruẹn, kevbe wẹ irẹn wa ho ne irẹn rhie ruẹ zẹ vbe amwẹ. Igho ne okpia ni do gha rhovbiẹ mwẹ ba vbe owa, ne ọ do gha gbe mwẹ ba vbe owa, ne ọ ma gie orhiọn mwẹ sẹ otọ, ọ gha re nẹ. Emwi kherhe ni khin. Baba. Eh? Wẹ khian wa ji mẹ vbe otọ, egbe ọvbokhan. Rhunmwuda igho ne ọ mu eha nian, ne ọ kan ghe ọtẹn mwẹ. La vbe uwu mwẹ, ku iyọ ẹwa rhunmwuda igho ni. La ọmọ. Baba. Eh. A deghẹ I gha fi egbe vbe orhiọn. Rhunmwuda wẹ nọ. Rhunmwuda I gha do ghe emwi ne I je vbe ya ru mwẹ ekhọe owa vbe evba na. Ọ ye na miẹn wẹ irẹn biẹ mwẹ. Alele, alele, ya ye unu. Alele, rhunmwuda emwa na da ya ye unu. I ma wẹ ne u ghẹ rẹn mwẹ ọdọ alele. Wẹ, wẹ, u di yi, wẹ gberra. Uwa di yi vbe agbọn. Ovbi mwẹ, ọ do gu mwẹ guan wẹẹ, Alele khare wẹẹ irẹn gha ye uwu a, ne irẹn ye uwu a, irẹn gha ye uwu a, a ye irẹn khian kua gha gbe. A khian ya ọmọ na, a ya ye ula mwẹ. Wa mwẹ gbe ọmọ na vbe ẹvbo, ẹ ne uwa ghọghọ. Ẹmwẹ ne ọ ta, ọ ma dobọ mu owẹ. Ebe ọ zuọlọ a ne ọ diọn wẹ te ọ de wa rua. Ọ vbe ye obọ kan ọmọ na rhunmwuda, iyobọ ne ọ khian ye ne ẹvbo na vbe odaro, ọ ye gẹdẹgbẹ, ọ ye gẹdẹgbẹ. Wa gha họn, wa ghi ya ru emwi, wa ma họn, ọ ru uwa ye uwa, ọ ru uwẹ ne iyọmọ. U gha gu asaya mu vbene ọ kan ọmọ na. Vbe ọre, a gha tua gbe oghian ọmwa vbo? Alele ghi wa. Wa ghẹ gbe, wa ghẹ gbe ọdọlẹ. Iyare, iyare. Ẹmwẹ ne ọ tama u ya ru emwi, ne ọ do viẹ vbene ọ kan ọmọ na. Ya ru emwi, gba okotọ ẹgbe owẹ na. Ne eni wan do ya rhan wọn. Alele. Iyuẹ, mẹ ọvbokhan, ọvbokhan ọdafẹn nodẹ. Kpogi eva na. Ọ wẹ ẹ i ma khin. Iye, sẹ vbe ọghọ ni rhie ne iye mwẹ, ọ khẹke ne I gha rhie ne uwa rhunmwuda wẹ, aro ne I ya ghi iye mwẹ, ẹ i ghi vbe ya vbe uwa. Wa ma wẹ mwẹ. Ẹre ne ọ kpo suẹ gbe, ẹ na wẹ ne I do tama ruẹ. De ne ọ kpo iye? Ọbuyi gha bi tohan, do gha agbọn ne u gie mwẹ re, agbọn ne u gie mwẹ re, ọlọghọ rre mwẹ. Ọna i ghi zẹdẹ aro sẹ ne ikpivbi ya lẹ vbe iro kevbe kọnkọnkọ. Ne ọ na ya sẹ na dako vbene agbọn na rre o kevbe na sẹfi. Ọna nọ ya da mwẹ o. Hallelujah. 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 Alele, ọmọ mwẹ, ghẹ gha ru ogo, ukpia ọkhọkhọ rhọkpa ma ghi gbe ọmọ. Agbọn zagbọn ẹtin, evba ya wo rọnmwẹ khọ o, vbene agbọn na rre. De te ya khian ose, agbe gha nọ ọmọ, wẹ ghi zin egbe o. Ovẹn gha gualọ idagbo, de mudia ne erha wẹ ya rre. Atẹtẹ ghi yi igho, ovbi odọ gha yi ikpina ghe tọ ye owa. A i ru ye emwi ne a miẹn vbe agbọn, irhiu ne erha gie o ghẹ ghi lọghọ mwẹ. Ukpia ọkhọkhọ ma ghi kpovbi ẹre, agbe gha nọ ọmọ o, wẹ ghi zin gba agbọn. Wa ghi ma zin egbe o. I gha zin egbe, I gha zin egbe o, iye. Wa ghi ma zin egbe o. Ma I gha zin egbe o, I gha zin egbe o, wa ma ghe mwẹ. Wa ghi ma zin egbe o. Na miẹn eke, na miẹn tusẹn rrie ba ẹdẹ, wa i ghe. Wa ghi ma zin egbe o. A gha kpokpo egbe ye emwa agbọn ghẹ da agbọn sikọtọ o, oko. Wa ghi ma zin egbe o. A ghi zẹ ẹgbẹzẹ ghe ne ẹghẹ du na o, ma miẹn. Wa ghi ma zin egbe o. Ukpe na fighi so, otọ nọ tete. Wa ghi ma zin egbe o. Irhi na ya si ẹkpo nọ ghe gbe ọmwa ya isi, wa ma ghe mwẹ. Wa ghi ma zin egbe o. Ena fi ekhọe vbe agbọn o, ghe te ọ vba ekhuẹn o, da mwẹ. Wa ghi ma zin egbe o. Utu ma gie ẹwe ban, ebe ne ọ rhiẹnrhiẹn nọ o.